Сахалаан эрдэһиттэр! Үтүө һайыҥҥы сарсыарданан сахабыт сирин дьоно эһэргэтэ дьэ чахчы даҕаны куйаас элбэҕи эрэннэрэр сайыммыт олохпутугар үктэннэ. Бука барыгытын үтүө сарсыарданан диэн эрдэһиттэр уруйдаан айхаллаан көрсөбүт. Үтүө сарсыарданан буолун күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит бүгүн бэс ыйын 19 күнэ үүннэ. Сайыҥҥы сылаас, куйаас, эдэр саас диэн ытан чүөбэтигэр ырыаҕаланар этэ. Онон дьэ сүрдээх үчүгэй биир эмиэ сайыҥҥы сарсыарда үүммүт нэйтиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун, хата бүгүн студиябытыгар көрбөхөндөх курдук олох. Минньигэс сытынан дыргыйар, оттон бу чахчы даҕаны билигиҥҥи кэмҥэ киһи үгүстүк битэмиини сиэхтээх. Онон дьэ бэйэҕит оттон оҕуроккутар эмиэ хайыы-үйэ оҕуроккут аһа ситэн эрэр буолуохтаах. Онон сарсыарда эрдэттэн билигин дьэ иҥэмтиэлээх аһы аһаан диэн истээччилэрбитин, көрөөччүлэрбитин барыгытын ыҥырабыт. Уон оттон бүгүн бэс сир 19 күнүгэр мин биирэ тиэхпин барабын. Төрөбүт күҥҥүнэн, төрөбүт күҥҥүнэн, Төрөбүт күҥүнэн гея, төрөбүт күҥүнэн Этиттэриэхпин баҕарбатаҕым кынан барантан махтанабын. Махтанабын төрөппүттэрбэр уоннаттан истээччилэргэ, көрөөччүлэргэ өрүү биһигини кытары бииргэ буоларгытыгар. Себоттон биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлиибит. Күндү биһиги истээччилэрбит 32 11 66 32 00 66 аһаҕас эпииргэ биһиги эһигинниин өрүү аһаҕаспыт уонна WhatsApp-пыт нүөмэрэ 8 964 428 88 18 Бүгүн наһаа интэриэһинэй холбонуулар баар буолуохтара. Онон дьэ биир даҕаны түгэни көтүтүмэҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт уонна сонуннарга киирэбит. Ил Дархан Айсен Николаев республикаҕа судаарыстыбаннай аппараатын үлэтин көдьүүһүн бүтэргэ көмөлөһөр ыйааҕы баттаата. Бу туһунан Саха Республикатын баһылыгын уонна Бырабыыталыстыбатын дьаһалтатын пресс-службата иһитиннэрэр. Үлэ саҥа быһыыта быһаарыылары ылыныы уонна судаарыстыбаннай өҥө оҥоһуллуутун судургутуоҕа уонна түргэтитиэҕэ диэн бэлиэтиир. Ону тэҥэ салайыы ньыматыгар инженернэй процеһы киллэриэҕэ. Коронавирус уруккулуу халайыы көдьүүһэ суоҕун түргэн тэтимнээхтик улартыылары киллэрии ирдэнэрин өйдүүргэ кыах биэрдэ диэн Айсен Николаев бэлиэтиир. Ол курдук судаарыстыбаннай былаас органнара быһаарыылары ылыныыларын ороскуота 25 бырыһыанынан сарбыллыаҕа, судаарыстыбаннай өҥөнү оҥоруу 70 бырыһыана электроннай көрүҥҥэ көһүөҕэ. Судаарыстыбаннай сулууспалаах дьон ахсаана 30 бырыһыанынан аччыа, онуоха халайыы хаачыстыбата лаппа үрдүө диэн бэлиэтинэр. Бэс ыйа түмүктэнэр диэри Саха сирин олохтоохторун эбии икки өрөбүл күнэ күүтэр бу туһунан Саха Республикаҕа үлэҕэ министиэрстибэтэ иһитиннэрэр. Бэс ыйын сүрбэ биирис күнэ саха омук төрүт бырааһынньыкпытынан ыһыаҕынан сибээстээн өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн өрөбүл күнүнэн биллэриллэр. Быйыл бу күн баскыһынньаҕа түбэһэринэн өрөбүл күн бэс ыйын 22 күнүгэр бэнидиэнньиккэ көһөрүллэр. Бэс ыйын 24 күнэ Аҕа дойду Улуу Кыайыытын 75 сыллаах үбүлүөйүгэр ананар Кыайыы параада ыытылларынан сибээстээн Россия үрдүнэн өрөбүл күнүнэн биллэриллибитэ. Сонуннары салгыыбыт. Республикаҕа эбии 99 киһи коронавирустаата бу туһунан Ил Дархан Айсен Николаев эпидемиологическай балаһыанньа туһунан брифинин кэмигэр иһитиннэрдэ. Ол курдук, Дьокуускайга ыалдьыбыт дьон ахсаана 74 киһиэхэ тэҥнэстэ, Намҥа уонна Нерюнгрига биэстии, Мэҥэ Хаҥаласка уонна Мииринэйгэ түөртүү, Алдаҥҥа үс, Горнайга икки, Сунтаарга уонна Тааттаҕа биирдии. 108 киһи билиҥҥи туругунан толору эмтэннэ. Дьокуускайга биир киһи хомойуох иһин тыына быһынна. 26 ыалдьыбыт киһи туруга билигин ыараханынан сыаналанар. Уус Алдан улууһун Алта нэһилиэгэр аһаҥа ахсаана элбээһинэ бэлиэтэннэ. Бу туһунан Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Улуус Алта нэһилиэгэр уопсайа 1805 гектар иэннээх сиргэ чинчийии ыытылынна. Хас биирдиитигэр буортулааһын боруога үрдээһинэ бэлиэтэннэ диэн этиллэр. Россельхозцентр салаатын тириэрдэринэн биир квадратнай метр иэннээх сиргэ аһаҥа орто ахсаана аҕыска тэҥнэстэ. Муҥутуур үрдүк көрдөрүү Бороҕон сэлиэнньэтин чугаһынан бэлиэтэннэ квадратнай метрэҕэ 5-6 үөн. Саха сиригэр сүрүн буортулааһыны Сибирскэй уонна Белополосай аһаҥа ахсаана элбээһинэ аҕалара этиллэр. Үөн ахсаана аҕыйах кэмигэр от үүнүүтүн буортулааһын кээмэйэ 10 бырыһыаны куоһарар, онтон күүскэ турдаҕына 100 бырыһыанын буортулуур кыахтаах. Бэс ыйын 16 күнүн туругунан республикаҕа уопсайа 101 687 гектар иэннээх сиргэ сүүрбэ ойуур баһаара бара турар. Бу туһунан ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Ааспыт сууккаҕа эбии 11 ойуур баһаара үөскээтэ, 4 умуруорулунна. Баһаар сезона хаалыныаҕыттан Саха сирин үрдүнэн уопсайа 147 ойуур баһаара бэлиэтэннэ. Ааспыт сууккаҕа ойуур баһаардарын умулларыыга 12 киһи уонна 6 техника кыттыыны ылла. Маны тэҥэ кэтээн көрүүлэри ыытыыга уонна бэйэ хастаабын улартыыга ыксалаах быһыыны-майгыны сэрэтии уонна туоратыы Дьокуускайдааҕы сулууспатын көтөр ааллара туһаныллар. Таас. Таас үрэх нефтегаз добыча компания Бүлүү водохранилищетыгар 800 тыһыынча бултанар балык ыаматын ыытта. Бу туһунан Саха Республикатын баһылыгын уонна бырабыыталыстыбатын дьаһалтатын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Роснефть компания алын тэрилтэтэ Ахтараанда уонна Анньаах өрүстэр салааларын 800 тыһыынча кэриҥэ быраҥаатта ыаматын ыытта. Алта сыл устата нефть хостуур компания Бүлүү водохранилищетыгар уопсайа Икки кыммыт 6 мөлүйүөн балык ыаматын ыытта. Балыгы Мирнэй оройуонугар баар анал балык собуотугар үүннэрэллэрэ бэлиэтэнэр. Собуокка балык сылдьар эйгэтин уута аанньах үрүйэтиттэн ылыллар. Балык 6 ый устата улаатар, ол кэннэ өрүскэ ыытыллар. Эһиги сонуннары иһиттигит, болҕомтоҕут иһин махтанабыт. Саха сиригэр халлаан туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга Бэрдьигэстээххэ аҕыс, Намҥа 14, Покровскайга 12 градус. Илин эҥэр улуустарыгар Аммаҕа 16, Бороҕоҥҥо 14, Майаҕа 10, Чурапчыга 17, Кириэс Халдьаайыга 16, Ытык Күөлгэ 8, Уус Майаҕа 15 градус. Соҕуруу Алдаҥҥа Нерюнгригэ 11, Бүлүүһүнүнэн Бүлүүгэ 16, Үөһээ Бүлүүгэ Ньурбаҕа 11, Сунтаарга 10 градус. Өлөн ылын тардыытынан Эдьигээҥҥэ Сангаарга сүүрбэ, Арҕаа Миирнэйгэ, Ленскэйгэ Өлүөхүмэҕэ 12, Халыман дигир улуустарыгар бүгүн сарсыарда Зырянкаҕа 23, Орто Халымаҕа 26, Черскэйгэ 22, Уус Ньараҕа 7, Хонууга 11, Белай Гораҕа 20, Чокурдаахха 24 градус. Дьааҥы улуустарыгар Баатаҕайга, Депутатскайга 15, Баатаҕа Лытыгар 10 градус. Хотугулуорга Өлөөҥҥө 17, Сааскылаахха 13, Тиксигэ 6 градус. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 18 градус, салгын баттааһына 749 миллиметргэ тэҥ. Бүгүн күнүстүҥҥү түһэрэ күтүллүбэт, күнүһүн 30 градуска тиийэ ылыйыаҕа. 30 градуска диэри дьээн хаһан куйаас буолар дии оҕо курдук күн ахсын ыйтан тахсааччыгын дьэ били градустары толоро гыннааччыдык гея тугуй диэн хүрбөтүөттэн куйаас онтон дьаһаама дьэ кэтэспит куйааһыҥ дьэ тиийэн кэллэ кэтэһиннэрэн кэтэһиннэрэн куйааһым дин кэллэ баһала 30 градус куйаас буолар бүгүн оттон куйаас диэх таһыппылаабыт 30 градус куйаас буолар буоллаҕа дии оннооҕор бу сырдаттан итии оннук курдук аха онон дьэ бүгүн сүрдээх үчүгэй күн үүннэ оттон чахчы даҕаны күн хаама күүскэ тыгар кэмигэр бу күн оройуттан хагалаан күнүс икки чааска диэри олаата таһырдьа сылдьар хоччо табыгаһа суох. Онотон күлүк хатаан диэн этэллэр хэлээппэҕитин кэтэ сылдьыҥ уонна хим биир билигин мааскаларгытын, бэчээккэлэргитин кэтиҥ диэн бука баргытын ыҥырабыт. Отто хим биир кэтэллэр буллаа. Бу өҥүрүк куйаас көстө маасканнан тыыммын хаайартахпына. Ол кэрэтин дьиэһигэр олорбут ордук буолуо уонна оттон өскөтүн өттөн эһиги туора кыһалҕалаах таһаачы таххар түгэҥҥитигэр биллэн турар кыракый бытыыккаҕа иһэр уулаах сылдьыаххына. Оны быраастара ханабына билигин таҥастарын бартын кэтэһэ дьаллар ди били бачча куйаас көссө абыты абыта абыта быраастарга онон аха тугу барыта онон биһи быраастарга өссө төгүл биһиги махталбытын тириэрдэбит. Онон билигин ырыата истэн аралдьыйыахха сайыҥҥы ырыа айгылаан толоруутугар ыһыах Көрбүтүм эйигин ыһыахха, кымыспыт иһитин саҕана, үөрүттэн көтүттэн долгуйа, үчүгэй даҕаны ыллыахха. Эн көрүҥ мичэриҥ барыта, эдэркээн сүрэхпэр иҥмитэ. Күөх чара налыйан барыта Түннүгүм анныгар киэрбитэ Оһуордах чорону тутарыҥын Сэргэхтик сэгэйэн аспытын Тахсар күн сарыалын көрсөрүн Күүтүөҕүм эйигин көтөҕөн Эн күлүҥ мичэриҥ барыта Эдэркээн сүрэхпэр иҥмитэ Күөх чара налыйан барыта Түннүгүм анныгар. Дьэ чахчыдаан түннүгүм анныгар киэһэрбитэ. Көрбүтүм эйигин ыһыахха диэн түнүгүс киһи ыһыахха дьэ чугас ыраах аймахтарын кытары доҕотторун кытары көстөр буолааччы. Онтон быйыл буона хомойуох иһин оннук көстүбэппит. Быйылгы ыһыахпыт барыта биһиэнэ оттон куйаар ситимин нөҥүө ыытыллар. Оннук болор буоллаҕа дии. Ти барыбытын бэйэ-бэйэбитин харыстыырбыт туһугар буолар буоллаҕа дии. Ото бүгүн бэсиин 19 күнэ диэбиппит бүгүҥҥү күн дьэ историяҕа туох бэлиэ чахчылары хаалларбыттары, ханнык биллэр дьон күн сирин көрбүттэри, оны төрөөбүт күннээхтэр эһигини эмиэ истинник эҕэрдэлиибит уонна бу күн историяҕа киирэбит. История биир күнэ. Дьол курдук бүгүн бэс ыйын 19 күнүгэр аан дойдуга Аа, түбэһэн, түбэһэн. Бүгүн дьаарбайыы күнэ. Оннук эбит дьаарбайыы күнэ. Онтон бүгүн оттон дьиэҕит таһыгар тэлгэһэҕитигэр хаамсыаххытын наада эбит сэр. Бүгүн оттон биһиги эрэбитиннинэ бу Греция математика Аристофен Киринскэй аан дойдуга аан бастаан сир радиуһун быһаарбыт эбит. 1762 сыллаахха Россия Пруссияны кытта эйэ туһунан дуогабар ылыммыттар. 1929 сыллаахха сэр Роберт Пиль Лондоннааҕы полицияны төрүттээбит. 1846 сыллаахха Нью-Джерси куоракка бу Америка Холбоһуктаах Штаттарыгар аан бастакы бейсбол күрэхтэһиитэ буолбут. 1919 сыллаахха Сэбиэскэй Россияҕа судаарыстыбаннай гидрологическай институт төрүттэммит. 1961 сыллаахха Кувейт тутулуга суох буолбут. 1999 сыллаахха Counter-Strike оонньуу бастакы версията тахсыбыт. Ой, наһаа дүүбүн бу оонньууну. Күн сирин бүгүн кимнээх көрбүттэри 1623 сыллаахха математик, физик, философ, литератор, айааччы Блес Паскаль. 1786 сыллаахха поэт, публицист, декабрист Федор Глинка. 1933 сыллаахха космонавт Виктор Пацаев. 1945 сыллаахха Россия народнай артыыһа Наталья Селезнева. 1958 сыллаахха хоккеист Сергей Макаров. Күн сирин көрөр эбит. Дьэ, олох бүгүн төрөөбүт күннээхтэр элбэхтэр. Оннук эбит оны Ата яха түбэспиттен да. Аха. Отон чахчы даҕаны то Counter Strike-тан оонньууну дьэ былыргы маннык джойстиктаах компьютер диэн баар өйдүүгүн маннык D&D диэн. Өйдүүбүн. Аха, дьэ ол Оны били кустары тыалыыр буоларбыт маннык. Кустары тыалырга пистолеттаах буолааччы. Аха, булчут тахсан кэлэр уонна танка диэн оонньуу баар буолааччы уонна Супер Марио диэн дьэбэккэ оонньооччу. Ону миэхэ этээччилэр телевизор адьатан кэбиһиэҥ диэннэр элбэхтэ холбототооччулар уһук. Баар ити бээлэрин албастара эбитэ буолуо ду чахчы телевизор адьатара дол иһин били кып-кырата холботон ылааччылар уонна телевизор адьанан хаала диэннэр арааран кэбиһээччилэр. Оттон били хандар уонна хаҥа оччолорго михаил тоққа хаҥа технология курдук буоллаа дьон онон хадар иһин долгуйаллара буолуо бу оонньуу туха туха тиэрди биллибэт диэн хадара маннык пистолеттээх тураҥҥын экраҥҥын ытыалаа да ытыалаа буолаҕын ол иһин чахчыттан телевизора алдьатыан хөп диэн токкуйдуур буоллахтара. Баар оннук да буолуо. Сеп оттон билигин биһиги салгыы баран иһэбит уоннаттан гороскобу дьон кэтэһээччилэр онон тутатына гороскопка киириэххэ. Сулустар кэпсииллэр. Өрүү да буоларын курдук хой бэлиэттэн биһиги саҕалыыбыт. Улаханы атыылаһар бу күн наадата суох. Дьиэ-уот өрөмүөнүгэр кыра ыарахаттар баар буоллахтарына санааҕын түһэримэ. Сотору кэминэн барыта этэҥҥэ буолуоҕа. Оннук, отон салгыы баран иһэр буоллахпытына оҕустарга киирэбит. Олус суолталаах көрсүһүүгэ барар түгэҥҥэр тас көстүүгүн көрүн диэн этэллэр. Уонна кыра да алҕастар инникигэр биллэр охсууну оҥоруон сөп, онон болҕомтолоохтук, холкутук сылдьаҥҥын быһаар. Игирэлэр, саҥа билсибит дьоҥҥун кытта таһаарыылаах кэпсэтии тахсыаҕа, үлэҕэр-хамнаскар уонна тус олоххор тосту уларытыылары киллэрэр быһаарыныылары ылынарга ыксаама. Рактарга тугу этэллэрий? Урукку, хойукку былааннаргын олоххо киллэрэргин уһатыма, бу күннэргэ ылсарыҥ ордук салайар тэрийэр дьоҕуруҥ арыллыан сөп. Хахайдар болҕойбут үгүс дьыаланы күргүөмүнэн эккирэтимэ, биир дьыаланы иннин-кэннин быһааран баран биирдэ атын дьыалаҕа көс. Баҕар атын дьон алҕаһыгар эппиэтинэһи сүгүөҥ эрээри, ол эйиэхэ улахан уопут буолуоҕа. Кыыс бэлиэлээхтэргэ тугу этэллэрий? Үлэҕэр-хамнаскар олус таһаарыылаах күн. Дьиэ-уот бэрээдэктииргэ уонна тус олоххун, өйгүн-санааҕын сааһыланаргар табыгастаах түгэн. Оҕо көрөр түбүктээх дьон кыратык да сынньанаргыт наада буолсу. Ыйааһыннар бу күнүҥ олус таһаарыылаах буолуоҕа уруккуттан быһаарыллыбатах кыһалҕалары уонна мөккүөрдээх боппуруостары быһаарыаҥ, үлэҕэ-хамнаска ситиһиилэниэҥ, үөрүөҥ-көтүөҥ. Скорпион сылайбыт санааҕар чугас дьоҥҥор хаҕыстык сыһыаннаһыма, дьиэҕэр-уоккар өйдөспөт түгэн баар буоллаҕына, тута быһаарарыҥ ордук. Охчуттар үөрүүлээх-көтүүлээх бэрт интэриэһинэй күн үүннэ. Былааннаабытын курдук буолуо суоҕа эрээри, онтон эн олус астыныаҥ. Тугун барыта табыллыбытын да иһин, наһаа тиэтэйэр эмиэ табыллыбат. Чубукуларга тугу этэллэрий? Үп-харчы боппуруоһа ыарахаттардаах буолуон сөп. Ол барыта сатаан туттубаккыттан тахсар кыһалҕа. Докумуону кытта үлэҕэ үс бүк болҕомтолоох буол. Күрүлгэннэр болҕойбут. Бииргэ үлэлиир үөрэннэхтэргин кытта этиһимэ, кыра сыыһа-халты хаһан баҕарар баар буолар, ону билинэн, ылынан туран көннөстөрүҥ инникитин туһалаах буолуоҕа. Уонна түмүктүүр бэлиэ балыктар биир дьылы сатамматаҕыттан дьоло суох киһиннэн ааҕынаҥҥын бүк түһэриҥ олох сатаммат диэн этэллэр. Санааҕын кыһалҕаларыҥ ис дьиҥэр оннук улахан буолбатахтар. Ону өйдөөн, тоҕоостоох бириэмэтигэр быһаардаххына табыллар диэн иһитиннэрэллэр. Ити курдук оттон сулустар элбэҕи кэпсээтилэр. Бүгүҥҥү күҥҥүт күндү истээччилэрбитигэр көрөөччүлэрбит наһаа үчүгэйдик маннык хайыҥылы ыһылаас күн курдук күлүмнээн барыта хатанан табыллан истин диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Хаһан даҕаны туох эрэ маннык ыар баттык санааҕа куустарымаҥ, барыта хатаныа, киһи кыайбатаҕа диэн суох, онон үөрэ-көтө сылдьыаххайыҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Оннук оттон инньэ диэн тураммыт билигин өттө биһиги эппиппит курдук быйыл биһиги ыһыахтарбыт куйаар ситимин нөҥүө ыытыллыахтара. Маныаха оттон быйыл Сергей Зверев кыыл уола аатын бу үбүлүөйдээх ыһыаҕа буолуохтаах этэ үбүлүөйүгэр анаммыт. Маныаха оттон дьэ бу кини ыһыаҕар туһуламмыт тэрээһиннэр эмиэ оттон онлайн ньыманан барыахтара. Маныаха оттон дьэ оһуохай онлайн күрэҕин туһунан биһиэхэ Skype нөҥүө отору кэминэн Саха Республикатын норуотунай артыыһа Афанасий Афанасьев сиһилии билиһиннэриэҕэ. Биһи билигин киниэхэ эрийэбит, онон дьэ кини холбону да тута бу күрэх туһунан биһиги билиэхпит. Орон дьоттон чахчы даҕаны билигин ыһыахтарга үксэ бу онлайн ыҥырыылар буола тураллар дии. Араас күрэхтэргэ номнуо кытталлар. Алаадьы астаан буоллун, ырыа күрэҕэр буоллун, өссө тугу гыналлар этэй? Оһуохайга буоллун. Онон дьэ бу хайдах быһыылаахтык ааһарын бу Россия үтүөлээх артыыһа, народный артыыс Афанасий Афанасьев биһиэхэ дьэ сырдатыаҕа. Оннук биһиэ холбонон тиэрикпит, бу сибээспит билигин бытаарар дуу, эбэтэр Афанасий бут холбонор илик дуу. Отон уха диэри биһиги түн илдьиттэргэ киириэххэ дии. Аха, илдьиттэргэ киириэххэ. Наһаа элбэх манна илдьиттэр кэлэллэр, үчүгэй баатык этэллэр, маны хэттэ хүрбэҕэ ааҕаарыҥ хэптэйин диэн манна. Оруобуна кэмэ кэлбит. Кэмэ кэлбит эбит оруобуна. Онтукайбын ханна гынным, баарын оруобуна көрбүтүм ээ. Аа, бу хэттэ хүрбэҕэ можно поздравьте, пожалуйста, диэбиттэр этэ. Күндүк саныыр ийэбитин, эбээбитин, эдьиийбин Иванова Азалия Николаевнаны күн сирин көрбүт кэрэ бэлиэ күннэн эҕэрдэлиибит. Доруобуйаны, үлэҕэр үрдүк ситиһиини, дьоллоох оҕолоҕу Баҕарабыт оҕолоруҥ, сиэннэриҥ уонна балтыҥ эҕэрдэлэрин тириэрдэллэр. Ити курдук оттон биир баҕа санааны биһиги толордубут. Горнай Бэрдьигэстээх олорор күндү кэргэммин Римманы төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибин. Дьолу доруобуйаны, эҕэрдэни кытта кэргэниҥ Ньургун. Биһи арааска холбоннубут Холбоннубут, аха, буолуох. Афанасийдыын хайыы далбаатаһан арааттыбыт. Афанасий үтүө сарданнан. Дорооболорун, үтүө сыдына. Афанасий дорообо, дьэ ол курдук оттон бу улахан дьэ күрэх буолаары турар эбит, оһуохайга аналлаах, бу туһунан баһаалыста биһиэхэ кылгастык иһитиннэрэҕин дуо? Улахан дьэ күрэх буолаары турар эбит, оһуохайга аналлаах, туһунан баһаалыста биһиэхэ кылгастык иһитиннэрэҕин дуо? Үтүө сыһынан күндү араадьыйа истээччилэрэ, телевизорынан көрөөччүлэр Кэпсээ, кэпсээ, Афанасий. Кэпсээн ити бэйэҕин истэҕин, тутатына хаҥаран ис. Биһиэхэ кэпсээн ис. Аха. Быйыл буллана үрүн тунах ыһыахтарынан бу саҕаланан эрэллэр. Онон бу республикам дьонун барытын эҕэрдэлиибин. Ол чэрчитинэн буллаана дьэ билигин туох бу пандемия бириэмэтигэр дьоннор бары дьиэҕэ олоробут. Онон буоллаҕына быйылгы бу Кыыл Уола үлэлээбит үлэлиир Кыыл Уола аатынан үҥкүү театрынан кытта сибээстэһэн Афанасий телевизорыҥ дуу, араадьыйаҥ дуу бэт улаханнык холбонон турар быһыылаах. Олох хаҥатын ылан кэбис. Эбэтэр арааран кэбис. Ону буолла туох Быйыл Кыыл Уолун Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола 120 сылга аналлаах онлайн тэлгэһэ оһуохай диэн оһуохай күрэҕин ыытабыт. Манна буоллаҕына элбэх баҕайы бу 15 чыһылаттан 27 чыһылаалы конкурс оһуохай онлайн бара турар. Элбэх баҕайы дьоннор кыттан видео бөҕөтө ыыттылар ватсабынан. Манна уже бу кыл уолун сааһын үйэтин үйэтитии диэн онлайн оһуохай күрэҕэ буолар. Элбэх улуустар уже заявка бөҕөтө биэрэннэр манна көҥүл этии бириэмэтинэн хааччаҕа суох бэйэлэрин тэлгэһэлэригэр олбуордарын иһигэр кынаттаах туран эрэ кыыл уолун туһунан кыыл уолун үйэтитии кини олоҥхоһут, ырыаһыт, үҥкүү туруорааччы, кини айымньылаах үлэтин туһунан уруйдаан айхаллаан оһуохай күрэҕэ буолар. Уопсайынан билиҥҥи бу оттон бириэмэҕэ дьон төһө да элбэхтик мунньустубакка ыһыах ыһыаҕынан курдук буолбакка бэйэлэрин тэлгэһэлэрин иһигэр оһуохайдааннар диэн тэлгэһэ оһуохайа диэн тэлгэһэттэн биһи бары тахсыбыппыт бары тэлгэһэттэн тулуктаахпыт тэлгэһэттэн тахсан бу аан дойду устун барабыт ону тэлгэһэ оһуохайа диэн ааттаатыбыт манныттан элбэх туох дьоннор уже кыттан эппитин курдук кыттаннар уже заявкаларын биэрэн эрэллэр туох театр электроннай почтатыгар ыыталлар онно балаһыанньатыгар барыта суруллубуппут манна балаһыанньаҕа көрүллэр бу кыыл уолун уруйдааһын оттон туох туттан-хаптан таҥастаах сахалыы таҥастаах туттан-хаптан үҥкүүлүүллэрэ кинини бэйэтин олоҕун кини хайдах кыыл уола оһуохайдыырын тематын тугун барытын тутуһаннар оннук курдук оҥороллор манна хааччаҕа суох бириэмэтинэн иһин хааччаҕа суох туох да төлөбүрэ суох буолар маны барытын дьүүллүүр сүбэлиир дьүүллүүр көрөр дьоннор бааллар ол курдук холобура фольклористар, Арктика культурын искусство доценнара, музыка музейын үлэһиттэрэ, айар кут диэн туох тугунан айымньылаах үлэнэн үлэлиир дьоннор үҥкүү театрын үлэһиттэрэ маны дьүүллэхтэрэ сүбэлиэхтэрэ. Онно үчүгэй бириистэр бүтэллэр, номинациялара элбэх. Онон була бу Кыыл уолун 120 сылга аналлаах оһуохай онлайн оһуохайга кэлэн тахсан киирэн көрөн кытталларыгар ыҥырабыт. Уонна туох Афанасьевтан биһиги истээччилэрбит көрөөччүлэрбит маны көрөн хайаан даҕаны кыттыахтара дии саныыбыт. Бу сарсыарда тахсаҥҥын ото бу оһуохайга кыттыыны ыларларыгар бу дьону сэргэни ыҥырбыккар эйиэхэ махтанабыт. Эн үлэҕэр хамнаскар биһиги ситиһиилэри баара хаалабыт. Көрсүөххэ диэри. Киһи төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибин, ыҥырбыккытыгар улаханнык махтанабын. Наһаа үчүгэй, баһыыба. Геолог бу народнар артыыстан бэриттэн эн эҕэрдэ туттуҥунан сүрдээн үөрдэ. Афанасий көрсүөххэ диэри махтал. Онтон дьэбилэрин курдук отуйман күнүгэр биһиги дойдубут төрүт сокуонугар уларыылар киирэлэрин биһи бары билэбит. Маныхаттан дьэ төрүт сокуоҥҥа ханнык ыстатыйаларынан туох уларыылар бааллар диэн үгүс киһиттэн биһиэхэ эмиэ тохтоло суох быыстала суох хуруйаллар. Маныхаттан биһиги республикабыт Ил Дархана Айсен Николаев бутунан сүрдээх боростуойдук быһааран турар. Дьэ, онон билеттен биле пипи кудук подкаст диэн билигин. Судургутук эттэххэ, дьэ хайдах кик бу манна биһиги өйдүөхпүтүн сөбүй, ону дьэ сиһилии билиэххэ. Здравствуйте, друзья! Это глава Якутии Айсен Николаев и новый выпуск моего подкаста «Простыми словами». В своем прошлом подкасте я подробно разбирал поправки в Конституцию, защищающие языковое и этнокультурное многообразие России. В комментариях вы просили меня рассказать простыми словами и о других поправках. Сегодня я хочу поговорить о тех из них, которые касаются социальной политики нашего государства, защиты детей и традиционных семейных ценностей. В предлагаемых поправках государство гарантирует, что никакие экономические потрясения не должны влиять на уровень и регулярность всех видов социальной поддержки населения. Труд и заслуги каждого требуют уважения, а те, кому требуется помощь, не должны оставаться с проблемами один на один. Вносится норма об ответственности поколений друг перед другом. Впервые в Конституции государством гарантируется уважение и защита человека труда. Работающий человек должен получать достойную оплату своего труда. Именно поэтому в поправках прописано, что зарплата в нашей стране не может быть ниже прожиточного минимума, установленного в том регионе, где живет человек. В основном законе страны появляются пункты об обязательной ежегодной индексации пенсий, пособий и других социальных выплат. Всем гражданам гарантируется обязательное социальное страхование, доступная и качественная медицинская помощь, создание условий для ведения здорового образа жизни. На конституционном уровне определяется, что система пенсионного обеспечения формируется на основе принципа всеобщности, справедливости и солидарности поколений. Таким образом, сохраняется существующая пенсионная система, когда пенсию по старости обязано выплачивать государство. Одна из новых фундаментальных статей Конституции закрепляет главный приоритет государственной политики страны. И это дети. Государство обязуется создать условия, способствующие всестороннему духовному, нравственному, интеллектуальному и физическому развитию детей, воспитанию в них патриотизма, гражданственности и уважения к старшим. Для нашего народа семья и дети были и остаются главной жизненной ценностью, которая важнее карьеры, образования, денег. И в этом приоритеты государства полностью совпадают с нашим мировоззрением. Если забота о детях провозглашается важнейшей государственной задачей, значит и в дальнейшем государство будет поддерживать семьи с детьми. А поддержка сегодня действительно очень серьезная. Многим кажется, что такие меры были всегда, но это далеко не так. Достаточно вспомнить лихие 90-е. Поправка Путина о детях – прямое свидетельство того, что он думает о будущем страны. Для него дети России – это его дети, а Россия – это его дом и семья. В Конституции указывается обязанность государства не только социально защищать детей, а еще воспитать достойными людьми, патриотами. Впервые в Конституции предложено отдельно закрепить права детей, оставшихся без попечения. Государство берет на себя обязанности их родителей. Впервые вводится понятие института брака как традиционного союза мужчины и женщины. Каждый из нас дорожит своей семьей, любит и оберегает своих родных и близких. Семья – это то, что придает нам смысл жизни, наполняет ее глубоким содержанием. В Конституции прописываются главные задачи семьи. Достойное воспитание детей в семье, чтобы в будущем уже взрослые дети взяли на себя обязанность заботиться о своих родителях. Это и есть преемственность поколений в семье. Государство со своей стороны, чтобы эти задачи выполнялись, обязуется создать для этого все условия. Это был глава Якутии Айсен Николаев с подкастом «Простыми словами». Спасибо, что слушали. До свидания. Дьэ курдук биһиги Республика Ил Дархана Айсен Николаев судургутук эттэххэ диэн биһиги рубрикатын истэн аһардыбыт. Чахчы даҕаныттан ити курдук төрүт сокуоҥҥа киирэ уларыйыылар биһигиттэн сиилии билистибит. Оннук онно хадары киһинньигэттахтарына судургутук өйдүүр хадары ыарахын баатык хуруллубут буолар ону кини чэпчэкити холкутук өйдөнүмтүө гынан кэпсиирин оттон биһиги республикабыт олохтоохтор отон хас күн ахсын истэннэр дьэ дьэ маннык уларытыылар буолаллар диэн билэн истэн олордохторо дьонон биһиги Ил Дархаммытыгар эмиэ махталбытын тириэрдэбит. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн өссө интириэһинэй холбонулар баар буолуохтара. Онон ханна даҕаны олох ыраатымаҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. От ыйын маннайгы Эһиэхэ эрдэһиттэр. Эһигини кытта эрдэһиттэр хас сарсыарда ахсын эһигинниин көрсөбүт. Оттон бүгүн манна биһиги икки эрэ буолбатахпыт. Ол курдук үлэлиир хамаандабытын эһиэхэ анаан билиһиннэрэбит. Ол курдук билигин режиссер эһиэхэ анаан Мария Новгородова. Телевидениенэн киэҥ эйгэҕин биһитинэ Ольга Степанова. Ону тэҥэ суруналыыс биһиги редакторбыт Альбина Тарабукина. Уонна биһиги халайааччыбыт Николай Бестинов бүгүҥҥү бэс ыйын 19 күнүн хассардатан өрөспүүбүлүкэбит олохтоохторун кытары тэҥҥэ бииргэ көрсөллөр. Оннук сеп дьоттон биһиэхэ бүгүн биэриэбит түмүгэр күндү доҕоттор дьэ Америка ватсабы барытын олохтолордо дим Зарина Капырина диэн кыыс дьэ бу хантан төрүттээҕий сахабыт сириттэн дьэ уонна хайдах кининник күрэххэ кыттыбытын биһиги бу биэрии бүтэһигэр билиэхпит Зарина Капыринаны кытары биһиги оннооҕор ыраах дойдуга скайпынан холбонуохпут уонна оттон саҥа ырыаны сүрэхтиэхпит ол курдук оттон Вова Дормидонтов диэн уол эһиги интернет ситимнэринэн эмиэ көрөн билэр буолуохтааххыт араас ити күлүүлээх туохтары таһаарар дии вайннары таһаарар уонна Катя Черкашина Чыкырыш диэн кыстыын иккиэн дьэ хаҥа ырыаларын бүгүн эмиэ сүрэхтиэхтэрэ онтон да атын холбонуулар биһиэхэ бааллар Оннук оттон дьэ быйылгы өттөн бу ыһыах куйаар ситиминэн ыытыллар ыһыахпыт тэрээһиннэри даҕаны үгүстэр. Маныаха оттон биһиги бу туһунан эһиэхэ дьэ биир-биир сааһылаан сиһилии билиһиннэрэн иһэбит. Ол курдук быйылгы дьэ кыл киэргэлэ сиэл симэҕэ диэн сүрдээх ураты ааттаах бэрт сэргэх. күрэх туһунан биһиэхэ билигин бу күрэххэ эппиэтинэстээх Александра Харитонова Skype диэн аныгы технологияны туһанан быһа связка тахсан билигин биһиэхэ дьэ сиһилии кэпсиэҕэ. Онон биһиги бүгүн сарсыарда Александра Николаевнаны үөрэ-көтө көрсөбүт. Александра Николаевна үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарда. Александр Николаевна, дьэ кылыс киэргэлэ сиэр симэҕэ диэн күрэхпит быйыл эмиэ дьэ куйаар ситимин нөҥүө ыытыллыаҕа. Бу күрэх туһунан сиһилии билиһиннэр эрэ. Үтүө күнүнэн күндү Сахам сирин олохтоохторо, телевизорынан көрөөччүлэр уонна радионан истээччилэр. Дьокуускай куорат уокуруктааҕы культураҕа управлениета уонна Симэх национальнай киин тэрийиилэринэн Кыл киэргэлэ сиэл симэҕэ күрэхпит бүгүҥҥү күнүнэн сайаапкалары ылыыны түмүктүүр. Ээ, олох кэлбит буолла. Олох да кэлбит эбиттэн тукабыт. Бүгүҥҥү күҥҥэ 30 заявка киирэн турар. Саха сирин уон улууһуттан, Дьокуускай куораттан, Тулагыттан уонна Хатастан. Манна саамай кыра кыттааччыбыт. Киһи сөҕүөн курдук, сэттис кылаас үөрэнээччитэ, Аллараа Бэстээх иккис нүөмэрдээх оскуолатын сэттис кылааһын үөрэнээччитэ Скрябин Тимур буолар. Кини дьарыктаммыта үс сыл буолбут. Каркаснай оонньуурдары оҥорор эбит. Уонна Дьокуускай куорат Саха политехническай лицейин тохсус кылааһын үөрэнээччитэ 14 саастаах Айсина Яковлева буолар. Кини ийэтин кытта кылынан сэлээппэ, дьэрэкээн үчүгэй суумкалары оҥорон атыыга таһааралларын дьон-сэргэ хамаҕатык атыылаһаллара саарбаҕа суох. Наһаа үчүгэй үлэлэри көрөбүт, онно саамай кырдьаҕас кыттааччыбыт Анна Дмитриевна Тарасова Амма улууһуттан буолар. Кини кыра оҕо сылдьан сөп, сэрии сайын былыты быыһынан атыыр сылгы үөрэ ааспытын көрбүт. Уонна ол кэнниттэн остуол төгүрүк салбырхастаах чуораан ааспыт. Ол көрбүтүн кырдьаҕас харҕа суох эбэтигэр кэпсээбит. Ону буллаҕына эбэтэ эппит, «Тыы, дьэ ол Дьөһөгөй айыы чуораанын көрбүккүн, ити олох үчүгэйгэ көстөр, бу сэриигэ кыайар буолбуппут» диэбит. Көрүн оннук дьон ол итэҕэл күүһүгэр һөп, ол итэҕэл күүһүгэр эрэнэммин диир. Олох ол ыарахан кэмнэрэ ааспытым уонна бу баччаҕа дылы кэллим диэхтиир ол ытык кырдьаҕас Анна Дмитриевна сэрии тылын оҕото. Ол онтукайын кини ол бүтүн оҥорон бу күрэххэ таһаарда. Наһаа үчүгэй. Александра Николаевна хадыр остуоруйа курдук кэпсиирин ки хадыр ээ диэн наһаа үчүгдүк истэ олох истэ олоруох курдук наһаа үчүгэй. Олох Хам бардыбыт тибэл диэтэр хатырал остуолун истэлэр курдук. Аа, харахпар бардым. Харахпар бардын оҥорон көрдүм. Наһаа үчүгэйдик кэпсиигин. Сэ бото оччотугар булаҕына бу күрэхпит түмүктэннэҕэ дьонон кыттыбыт дьоҥҥо бука барытыгар. быһылаах. Тоҕо бүгүннэн Ээ, ылан бүттүлэр хайапкалары. Аха. Бүгүн бүтэһик күнүн ылаҕыппат төссө дии. Бүттүлэр. Бүтэһик күнүн ылабыт. Ээ, ылаллар эбит. Ханна ылаҕытый? Кыл кыл киэргэлэ ысыах туймаады 2020 диэн хэштегинэн киирэн Инстаграм страницаларыгар ол хэштег ыйдахтарына онон киирэннэр оннук Саха уонна управление культуры города Якутска диэн аккауннарга киирэннэр биэрэллэр. Аха. Ити буллаҕына араас ыҥырыы бөҕөтө ыытыллар, уста-уста ыыталлар. Иннэ бириис биэрэллэр да уһуох да эбэтэр киһи көннөрү кыттара да үчүгэй диэн дуу? Оттон итиннэ икки тугунан көрөбүт, икки бөлөҕүнэн арааран көрөбүт. Буллаҕына утумнаан дьарыктанааччылар диэн уонна таҥы саҕалааччылар диэн. Ол икки бөлөҕүнэн же үстүү кыайыылаах уонна биэстии анал аат хаһаайыттара быһаарыллыахтара. Сөп оттон Александра Николаевна олус интэриэһинэй кэбиһиэх кэпсээтиҥ онон дьэ бүгүн биһиги истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит хайаан даҕаны дьэ бу күрэххэ эһи кыттыаххытын наада бүгүн бүтэһик күн диэн биһиэхэ иһитиннэрдилэр. Оттон Александра Николаевна эн кэпсииргин киһи олох күнүү быһа да истэ олоруох курдукпут олох остуоруйа курдук үчүгэйдик интэриэһинэйдик кэпсиигин онон өссө даҕаны эпииргэ элбэхтик ыҥырарбыт буолуо. Онон дьэ көрсүөххэ диэри баһыыба. Бу курдук хайыҥҥылыы ыһылаастык мичээрдии ыһырыт, үрүҥ тунах ыһыахтарынан эҕэрдэ, көрсүөххэ диэри. Эһигитинэ эмиэ. Үрүн тунахтарынан. Наһаа үчүгэй. Дьэ, Чэ, ити Александр курдук. Николаевна биһиги махтанабыт, көрсүөххэ диэри, эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Аха, биһиэхэ манна илдьиттэр кэлэллэр. Петра Алексеева онкология балыыһа тута сылдьар саха ыччаттарыгар үтүө сарсыарданан миисэттэн диэн эҕэрдэ тириэрдэллэр. Биһиги истээччибит суруйбут, мин мин буолбатах. Манныттан үгүс элбэх илдьиттэр кэлэллэр. Ол курдук, Ленскэй оройуонун Бэтинчэ нэһилиэгин убаастабыллаах олохтооҕун Саха сирин үөрэҕириитин туйгунун Россия бастыҥ учууталын наҕараада стипендиатын күндү учууталбытын Виктория Александровна Дегесованы күн сирин көрбүт орто туруу дойдуга олорбутун 55 сылын томточу туолбутунан эҕэрдэлиибит диэн бу эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Кыргыттара Северяночка ырыа ансамблын кыргыттара Нария, Карина, Снежана уонна Дуня. Лариса Николаевна Ермолаеваны Хаҥалас улууһун Кыһыл Үрүйэ олохтооҕун бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн алтон сааһын туолбутунан истинник эҕэрдэлииллэр, доруобуйаны, күүс-көмө буола сылдьаргыттан наһаа астынабыт, үөрэбит куруук маннык ырыт Дьокуускайтан киитиҥ Аня, быраатыҥ Павел, Марина, Виталий Ермолаевтар уонна чугас дьонуҥ Дьокуускайтан истинник эҕэрдэлииллэр. Онотон бу өрөбүлгэ бу быраастар күннэрэ буолар ди День медика диэн. Онон дьэ бу профессиональный бырааһынньыгынан истинник биһиги эмиэ эҕэрдэлиибит. Биһиэхэ Чурапчы Чакырыттан эҕэрдэ кэлэр. Ол курдук Алияны түөрт сааскын туоларгынан итистиник эҕэрдэлиибит диэн эҕэрдэни кытары убайдарын Ганя, Данил, итиэннэ Анастасия, Венедикт Дьячковскайдар бу курдук эҕэрдэлэрин тиэрдэлэр уонна бу түөрт сааһын туолбут Алия хаартыскатын биһиэхэ ыыппыттарын өтүргэмэтэ көрдөрөбүн. Бу сылдьар. Алиябыт. Ээ, Алия наһаа үчүгэй. Алпабыытын таһыгар турар дипломнаах. Мини-мисс Весна буолбут хата кыыска толохтаҕын. Онон биһи Алияны, Григорьева Алияны биһиги түөрт сааскын туолбуккунан ититик истинник эрдэһиттэр бириатыттан эҕэрдэлиибит. Оннук. Ото онно манна олус элбэх дьон көрөөччү истээччи төрөөбүт күммүнэн эҕэрдэлээбиттэр. Ото киһи наһаа үөрэр манныга ааҕан киһи кынаттаран онтон хас биирдигитигэр эһиэхэ махталбын тириэрдэбин. Оннук аһай. Бу курдук эһэбэ аҕата життэргитин биһиэхэтин салгыы даҕаны Да, өссө манна туох баара эбитчи. Үтүө күнүнэн биһиэхэ эбиллии диэбит уонна Казаабыт казаалара төрөөбүт. Уус Маайа эдьээнтэн Ивановтар дьиэ кэргэн. Ивановтар дьиэ кэргэттэригэр наһаа үчүгэй эбиллии буолбут. Оҕолор үөрбүттэр аҕай. Ол остуоруйа курдук дьолоҕом я. Ола биле. Александра Николаевна кэпсээнин кэнниттэн хадара биле остуоруйабыт салҕанар курдук биле Волк и семеро козлят диэн остуоруйаҕа тиийбит курдук. Хата оҕолор оннук остуоруйа дойдутугар бээлэрэ хача кутуйар. Бу кырачаан наһаа чүдүгэр бүтте бу бу. Ола ис сүрэҕиттэн үөрбүт. Хаама дьоллоохторо кини хата казаатааҕар кини үөрбүт диэ. Кыракый казаа оҕолоро кэлбиттэригэр. Чахчытааныттан казаа үүтүн иһэр туһалаах диэчилэр доруобуйаҕа. Иннэ диэн этэллэр уонна аллергиялаах ыйын оҕолорго эмиэ олус туһалаах диэн этээччилэр уонна уопсайынан уопсай турукка. Онон бу ыччаттар казаа үүтүн, эмтиэлээх үүтүн иһэннэр дьэ бэрт доруобай сылдьалларыгар биһиги эмиэ баҕаһынаабытын тиэрдэбит. Билигин биһигиттэн эмиэ ырыата истэн аһарыахха дии бүгүҥҥү сүрдээх үчүгэй үүммүт куйаас күммүтүгэр үөрэн-көтөн тураммыт билигин дьэ ким эрэ хаҥа уһуктаһытыгытара буолуо онон тыллаҥныыллар эҥин буолуо онон дьэ хадара музыканнан эҥин тылланнаатаххытына ордук табыллыаҕа онуттан ыһыахтары көрсө биһи биллэн турар Василий Местников толоруутугар Ыһыах диэн ааттааҕыраны истиэххэ. Уйгулах сайыммыт ыһаахпын Тойуксу тырата аспыта Тус маҥан атынан хантарып Ол кыстын сэргэҕэ кэлибитэ Манна чоронун көтөхөн Кырыычаҕа суруйдуута уйда Үссэргэ аттыгар көрүсүһэн Көлүөнэ милитин тутуста Дьэһэ-дьиэрэй чуор туарай Ох-уа-ох-уагай эх-е-эх-егэй Hey! Ити курдук дьэрэ дьиэрэй, чуордук дуорай, оһуо оһуо оһуокай, эһиэл эһиэл эһиэкэй. Кэлэн иһэр уйгулаах үрүҥ тунах ыһыаҕынан истээччилэрбитин, көрөөччүлэрбитин барыгытын эҕэрдэлиибит. Бу курдук дьэ саха сирин саха омуга саамай күүтэр бырааһынньыкпыт ото хомойуох иһин бу ыарынан хибээстээн куйаар ситимин нөҥүө буолуоҕа ол эрээри санааҕытын олох түһэримэҥ. Бу бэс ыйын хүбэбиэс күнүгэр сахалыы таҥаскытын сайбаччы кэтэн бараҥҥыт дьэ күнүс 12 чаастан бу алгыһы көрөөрүҥ истээрин диэн барыгытын ыҥырабыт. Оннук оттон билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ көрсүөхпүт олус интириэһинэй таһаарыы буолуо, дьэ бу лимиттээх кыллары бултааһыҥҥа баҕалаах булчуттартан сайаапкалары тутуһаҕын. От ыйын маннайгы Эрдэһиттэр! Эһиэхэ анаан эрдэһиттэр үлэбитин салҕыытабыт. Эһини кытары бүгүн хассарда Гея Буртахова. Уонна Михаил Сергеев эһигинниин бииргэ буолабыт. Хас биирдии үүммүт күнтэн күндү доҕоттор киһи үөрүөхтээх диэн этэллэр. Онтон туохтан даҕаны хомойо хоргу таһыдьымаҥ, туох ороттон ханаалаах буолаххытына онну киэр илгэн кэбиһиҥ уонна хаҥа күлү, хаҥалыы тыынаҥҥыт биһигинниин көрсүҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Ол курдук дьэ, билигин лимиттээх кыллары бултааһыҥҥа баҕалаах булчуттартан сайаапкалары тутуу салҕанарын туһунан биһиги санатабыт. Ол курдук сайаапкалары ылыы бэрээдэгин туһунан биһиэхэ Саха Республикатын булт хаһаайыстыбатын уонна ураты харыстанар иһиттэргэ департамент салайааччытын холбояччыта Анатолий Попов биһиэхэ билигин скайп нөҥүө быһа сибээскэ холбонон сиһилии билиһиннэриэҕэ. Биһиги Анатолий Семеновичтыын быһа сибээскэ холбоннубут. Анатолий Семенович, үтүө астарданна. Үтүө астарда. Дьэ, Анатолий Семенович, бу, бу лимиттээх кыллары бултааһыҥа дьэ быйыл төһө бу квота көрүлүннэ? Быйыл оттон проект оҥордубут. Лимиттээх кылларбытын үрдүнэн бултуур кылларбытыгар быйыл былырыҥҥытаар арыый элбээтэ. Холобура, тайахпытыгар холобура 2 100 былырыын буолла, быйыл 2400 буолар холобура. Туртаспытыгар Былырыын холобура үс тыһыынчаттан тахха да буолла, билигин үт тыһыынча диэри тиийэр буолла. Быйыл биһи сүрүннээн бу сырдатан республика олохтоохторугар этиэхпитин наада этэ диэн быйыл бу илимиттэнэр кыылларбыт көҥүлүн бэрээдэгэ уларыйда диэн. Бу билэр курдук кулун тутар ыйыгар Саха сирин Республикатын бултун сокуонугар 11 статья уларыйыы киирбитэ. Бу статьябытынан именно бу көҥүлү тарҕатыы бэрээдэгэ ыйыллара. Уруккунан холобура уочарат нөҥүө бэриллэр диэн буолар буоллаҕына билигин бэрээдэк уларыйда. Хас да олох Холобура бу илимиттэнэр кыылларбыт уопсай бултуур сирин квотата үс чааска арахсар. Ол курдук холобура 35 бырыһыана уопсай республиканскай сэрэбиэй түҥэтии буолар. Ол аата бу электронный генератор нөҥүө 35 бырыһыана улуустарга бэриллэр. Онно улууска комиссиялар тэриллэллэр. Бу айылҕа харысылын инспекцията, администрация, депутаттар уонна булчуттар обществолара буолан түмсэн комиссия оҥоһуллар. Ол комиссия быһаарыытынан түҥэтии буолар. Уонна 30 бырыһыан бу озеро оһох льготнай биэрээһин диэн буолар бу бөрөһүттэргэ уонна бу кыыл харыстааһыныгар үлэлэспит дьоҥҥо диэн түҥэтиллэр буолар. Сайаапкалар ылыы хаһааҥҥа диэри уонна хайдах ылалларый бу туһунан сиһилии этэриҥ буоллар. Онтон билигин ити уопсай республиканскай жеребьевкаҕа биһиги заявкалары хомуйа турабыт. Ол курдук муус устар бастакы күнүттэн хомуйааһын саҕаламмыта. Уонна бу бүтэһик күнэ бэс ыйын отутус күнэ буолар. Бу кэлбит эбит. Чугаһаабыт эбит. Ити хомуйааһын бу республиканскай госуслуга порталын нөҥүө хомуйулла турар Е Якутия диэн. Бу госуслуга учуоттаах киһи ити порталга киирэн охота и рыбалка диэн раздел нөҥүө киирэн онно инструкция бар. Ол онно заявка толорон ол онно ыйыр заявкатын биэрэр. Кини заявка. Хаста биир оройуоҥҥа биир эрэ кыылы биэрэр кыахтаах, ол гынан баран хаста оройуоҥҥа биэриэн сөп. Хаста оройуоҥҥа тута биэриэн сөп. Хаста оройуоҥҥа биэриэн сөп, но биир эрэ кыылга. Онтон ити биири бигэргэтэбин. Холобура, бу госпорталга учетнай туга запиһа суох уонна интернекка олох тахсар иһирэ суох буоллаҕына, кини кумааҕыннан заявление суруйан улуустааҕы инспекцияҕа аҕалан биэриэн сөп. Ото Анатолий Семенович өтө өскөтүн арай бу мин тайаҕы бултуохпун баҕарабын уонна өссө арай киис бултуохпун баҕара буоллахпына. Өссө дии. Тайаҕы бултааһынын ити бу билигин бу бэрээдэкпит лимиттэнэр кыыллартан бу туйахтаах кыылларга уонна эһэҕэ эрэ диэн буолар. Но бу туохтан бэрээдэктэн киис тахсан турар уонна кыыл таба бу тундра популяцията. Этилэр тахан тураллар. Боростой уочарат нөҥүө биирин сөп. Уочаратынан заявка. Аха, оттон билиҥҥи туругунан дьэ төһө элбэх заявка киирбит курдугуй ити госуслуга порталын нөҥүө? Оннуттан өскөтүн баҕалаах элбиир түгэнигэр хайдах гынаҕытый? Элбиир, то уже туох быһаарар буллаа дии. Жеребьевка быһаарар буллаа. Хас туох төһө баар киһи биэриэн сөп. Ол биһиги туох барытын электронный генераторны быһаарар ким талыллан ылар. Билиҥҥи туругунан 13 тыһыынчаттан тахса заявка киирдэ. Онтон өссө бу отутус бесин отутус күнүгэр диэри өссө элбиир туруктаах. Биһиги иккис от ыйын иккис күнүгэр списоктары бэйэбит сайтпытыгар таһаарыахпыт. Ким ханнык нүмердээх заявка ханнык улууска бэриллибитинэн. Анатолий Семенович иһитиннэрииҥ иһин эйиэхэ махтанабыт. Онуттан бу олус наадалаах иһитиннэрии буолла биһиги республикабыт олохтоохторугар көрсүөххэ диэри эйиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри диибит. Оттон бу льготалар тустарынан биһиэхэ кини льгота туһунан эппэтэ бу манна биһиэхэ льгота туһунан эмиэ ыйыппыттар. Ону биһигиттэн бу туһунан өссө сиһилии биһи билсиэхпит. Оннук. Себоттон биһиэхэ олохтоох бириэмэ күндү истээччилэрбит сэттэ чааһы биэһэн биир мүнүүтэ ааста. Бу манна биһиэхэ Муома улууһун Чуумпу кытылыттан Стручковтар дьиэ кэргэттэр сүрдээх үчүгэй хаартыска ыппыттар курдук кинилэр эппиттэр. Дьэ быйылгы үрүҥ тунах ыһыахпытыгар биһиги бу куйаар ситимин нөҥүө ыытылар күрэхтэргэ биһиги кытта сылдьабыт. Ол курдук дьиэ кэргэнинэн хомус күрэҕэр кытта сылдьабыт диэбиттэр көр. Үчүгэйин. Бу Муомаҕа да? Муомаҕа. Хайалаахтар игин чүө баады. Хахалыы бары таҥныбыттар уонна бу көрүҥ эрэ таҥастара барыта бэйэлэрэ бу истэммит бу эбээлэрэ игин быһылаах арааската бу бэйэ тигиитэ буолар олох биллэр онон наһаа үчүгэй киһи манныгы көрөн хараҕа үөрэр хараҕа хымныыр. Дьэ наһаа үчүгэй хаартыска чахчыдааны бу курдук эһиги дьиэ кэргэнинэн бэрт көхтөөхтүк ыһыах быйылгы бу тэрээһиннэригэр кыттыҥ диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Оннук ото биһиэхэ бириэмэлээхпит, онон эрийэн кэлэргитин кэтэһэбит. 32 11 66 32 00 66 ыһыахтарга эһиги төһө бэлэмҥитий? Уонна оттон бу ыҥырыыларга ханнык эмит ыҥырыыларга эһиги кытынныгыт дуо, тугу эмит устан ыыттыгыт дуо, таһанааларгытын үллэстиҥ. Эһиэхэ билигин дьэ оҕуруоккут үүнүүтэ хайдаҕый, оҕурсууларгытын иһиэтигит дуу, уох ту ханааларгытын эрийэн кэлэн этиҥ. 32 11 66 32 00 66 нүөмэргэ кыбыстымаҥ, толлон олорон хаалымаҥ, эрийэн кэлэргитин кэтэһэбит. Биһиэхэ эрийэн кэллэр быһылаах. Алло, үтүө сарданнан истэбит. Үтүө сарда. Бу Чурапчыттан Талия Захарова. 517 күнүгэр дэгиттэр талааннаах спортсмен, суруналыыс, поэт, тэрийээччи Дмитрий Дмитриевич Эверстер Дмитрий Дмитриевич баара буолла 115 сааһын туолуохтаах этэ. Кини киһиэхэ кып-кыра наада диэн Кини хоонугар суруллубут ырыаны билигин республика кэннир ыллыыллар. Ол ырыаны эһиги эмиэ билэргит буолуо. Билэн. Мин эҕэрдэбин, сааскы эт айыҥҥа эҕэрдэбин кини кэргэнигэр Мария Дмитриевна Эверстоваҕа тиэрдэбин. Киниэхэ туох баар үчүгэйи, этэҥҥэ буолууну баҕарабын. Сөп, Наталья, махтанабыт. Биһиэхэ эрийэн Махтанабыт. кэллилэр. Алло, үтүө хастарданан истэбит. Үтүө хасырда. Мат Алло, алло. Истэбит. Истэбит аһаҕас эпииргэ бааргын. Мин мин внучкабын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын Хаҥаластан эрийдим. Аха. Тохсус кылааһы үчүгэй сыананан бүтэрбитинэн. Аата ким диэний? Карина Говорова диэн. Аха. Бу эбэтэрийэбин. Сеп. Махтанабыт. Каринаны эмиэ биһиги эмиэ тохсус класс тиилээх түмүктээбитинэн эҕэрдэлиибит. Онно ото быйыл тохсус класстар экзамен туттарбатылар батта диэн онон аттестаттарын. Хуу диэн бараннар үчүгэй баадык үөрэхтэрин дьылын түмүктээтилэр. Онуттан бу инники чепедиги бут хыаналарынан бу аттестаттарын ыллылар. Оннук. Алло, үтүө Алло. Алло. Дорообо, истэбит. Дорооболорун. Сиэммин сиэммин Олесов Сергей Сергеевиһи төрөөбүт күнүн эҕэрдэлиибит. Сэп. Уонна хитиэлээхтик үлэлээтин, доруобай буоллун. Уонна быйыл училищены бүтэрэн учууталлыы барыахтаах. Ээ. Биһиги төрөөбүт күнү эҕэрдэҕэ эмиэ кыттыһабыт. Биһиэхэ эрийэн кэлэллэр. Алло, үтүө сарданнан. Үтүө Дорообо. Истэбит. Бу иллэрээ күн манна Бороҕоҥҥо ону хүтэрэ кыла оскуола бүтэрэ аттестат туттардылар. Онно холобура бу кэнчээри мансаамал оҕото уон оҕо бүтэрдэ быйыл. Онтон икки оҕом икки старосталаабыт оҕолорум бу искусствоны үөрэҕи кытта ситиһилээхтик дьүөрэлээннэр ити икки кыһыл медаль ыллылар. Бу маладьыастар көрөр, аха. Онон дьэ бу уостуна концерттан бүтэрбит оҕолорго отучча оҕо бүтэрдэ мэтээлинэ бу сылдьан аҕа сылга. Аха. Онон ити оҕолорбун эҕэрдэлээн тураммын бүтэһик чуораан диэн Василий Ушинскай туһугар оскуола Дмитриевскай гынан даарылаахпыт, ону биэрэргэ буолла. Биһи билигин бу түһүмэххэ ырыалары холбообоппут, баһылайга эрийэн кэлбиккэр махтанабыт. Биһиги өссө биир истээччибит эрийэн кэлэр. Алло, үтүө хассарданнан. Үтүө хассарда. Истэбит. Алло. Алло, Бу истэбит. Майаттан Трофимова Астра Ефремовна эрийэбин. Мин былаана Тааттаҕа баар биир баар хуох эдиибин Чычымах олохтооҕум Куприянова Люция Ефремовнаны 74 сааһын туолбутунан уонна кэлэн иһэр ыһыаҕынан эҕэрдэлиибин. Баҕарабын киниэхэ доруобуйаны уонна оҕуруоту үчүгэйдик үүннүн. Уонна барыны барытын баҕарабын. Наһаа үчүгэй дьэ. Астра Ефремовнаҕа биһиги эмиэ итии истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит саҥа үүммүт күнүнэн. Аха, Миша көрөрө, бүгүн тэлгэһэбэр икки хардаана тыллыбыт диэн баран бу хардааналары ыыппыттар. Бу манна биир өссө ол иннинэ бу үчүгэй хаартысканы көрдөрүөхпүн баҕарабын. Олох сибэккилээх сыһынан эгил-тэгил. Наһаа үчүгэй. Уола хуох кыма кыыс. Үчүгэй баатык сүүрэкэлии сылдьар эбит Хардааны сибэккини ыыппыттар диген. Ханна ыыппыттар ити? Ити хардаананы буллаҕына, уу дьүтэ ханна кынным. Бу кэллэ. А, биһэн этте 65 бу. Бу кэллэ. Наһаа үчүгэй тэлгэһэлэригэр номнуо бу хорохторо эмиэ тыллаары бэлэмнэр эбит. Күндүс истээччибит уонна көрөөччүбүт оттон биһиги дьэ эпиирбит бу курдук бэрт тэтимнээхтик баран иһэр ол курдук эмиэ тохтобулга биһиги чугаһаабыт эбиппит билигин биһиги дьэ үлэҕэ-хамнаска оттон биһиэхэ туһалаах рекламалар бин эмиэ истэн көрөн аһарыахпыт уонна оттон биһигинниин бииргэ буолун диэн биһиги истээччибитин барыгытын ыҥырабыт оттон бу кэнниттэн биһиги саҥа чааска үктэнэр эппит дии хайыы онон дьэ билигин саҥа холбоспут истээччилэрбит көрөөччүбүт баар буолахытына ото буоҕалабыт туох онуннаахтар дии буолахытына дьэ саҥа үүнэр түһүмэхпит биһиэхэ бу хайаан да баар буолуоҕа Онон билигин кылгас тохтобул ол кэннэ көрсүөхпүт. Ити курдук аҕыс чаас буола оҕуста биһиги олохпутугар хаҥа уһуктубут биһиги истээччилэрбит көрөөччүлэрбит хайаан да баар буолуохтаахтар Туруҥ, уһуктуҥ, биһигини кытары тэҥҥэ ыллааҥ оннуттан дьэ хаамай интириэһинэй сонуннары бу буола турар барытын биһиги эһиэхэ анааммыт тириэрдэбит, иһитиннэрэбит. Онон дьэ кыратык даҕаны ханна эрэ таххаҥҥыт сонуннары көтүтэн кэбистэххитинэ, оо, дьэ тугу эрэ билбэккэ хааллым Олох диэххит. Кутук буолуох ол эрэн өттөн биһиги араадьыбыт өскөтүн эһиги олох ханна баар төлөпүөҥҥүтүгэр холбоон баран укта хартахатына дьэ ханнык даҕаны информацияны эһиги күн устата куоттарыаххыт суоҕа. Оны күнүттэн чахчы батта дии. Биһиги оттон коллегаларбыт эһиэхэ күн устата аһаҕас эфир үлэлииллэр. Оннуттан ханнык баҕар бүтэһиктээх, тиһэх информацияны эһиэхэ тута тиэрдэргэ үлэлиибит. Оны биһиэхэ манан аһа элбэхтэ ыыталлар кэлэр нэдиэлэҕэ хас күн үлэлиибитий, хас күн сынньанабытый диэн ону эмиэ билигин биһиги барытын эһиэхэ иһитиннэриэхпит. Онон сонуннарга болҕойуохха. Ил Дархан Айсен Николаев республика судаарыстыбаннай аппараатын үлэтин көдьүүһүн үрдэтэргэ көмөлөһөр ыйааҕы баттаата. Бу туһунан Саха Республикатын баһылыгын уонна бырабыыталыстыбатын дьаһалтатын пресс-службата иһитиннэрэр. Үлэ саҥа быһыыта быһаарыылары ылыныы уонна судаарыстыбаннай өҥө оҥоһуллуутун судургутуоҕа уонна түргэтитиэҕэ. Ону тэҥэ салайыы ньыматыгар инженернэй процеһы киллэриэҕэ. Коронавирус уруккулуу халыйыы көдьүүһэ суоҕун, түргэн тэтимнээхтик уратыылары уларытыылары киллэрии ирдэнэрин өйдүүргэ кыах биэрдэ диэн Айсен Николаев бэлиэтиир. Ол курдук судаарыстыбаннай былаас уорганнара быһаарыылары ылыныыларын ороскуота 25 бырыһыанынан сарбыллыаҕа, судаарыстыбаннай өҥөнү оҥоруу 70 бырыһыана электроннай көрүҥҥэ көһүөҕэ. Судаарыстыбаннай сулууспалаах дьон ахсаана 30 бырыһыанынан аччыа, онуоха халайыы хаачыстыбата лаппа үрдүө диэн бэлиэтэнэр. Бэс ыйы түмүктэниэр диэри Саха сирин олохтоохторун эбии икки өрөбүл күнэ күүтэр бу туһунан Саха Республикаҕа үлэ министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Бэс ыйын сүрбэ биирис күнэ саха омук төрүт бырааһынньыкпытынан ыһыаҕынан сибээстээн, өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн өрөбүл күнүнэн биллэриллэр. Быйыл бу күн баскыһыанньаҕа түбэһэринэн өрөбүл күн бэс ыйын 22 күнүгэр бэнидиэнньиккэ көһөрүллэр. Бэс ыйын 24 күнэ Аҕа дойду Улуу Кыайыытын 75 сыллаах үбүлүөйүгэр ананар Кыайыы параада ыытылларынан сибээстээн Россия үрдүнэн өрөбүл күнүнэн биллэриллибитэ. Республикаҕа эбии 99 киһи коронавирустаата бу туһунан Ил Дархан Айсен Николаев эпидемиологическай балаһыанньа туһунан брифинин кэмигэр иһитиннэрдэ. Ол курдук Дьокуускайга ыалдьыбыт дьон ахсаана 74 киһи хатыҥнэстэ, Намҥа уонна Нерюнгрига биэстии, Мэҥэ Хаҥаласка уонна Миирнэйгэ түөртүү, Алдаҥҥа үс, Горнайга икки, Сунтаарга уонна Тааттаҕа биирдии. 108 киһи билиҥҥи туругунан толору эмтэннэ диэн бэлиэтииллэр. Уус Алдан улууһун алта нэһилиэгэр аһаҥа ахсаана элбээһинэ бэлиэтэннэ. Бу туһунан Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Улуус алта нэһилиэгэр уопсайа 1805 гектар иэннээх сиргэ чинчийии ыытылынна. Хас биирдиитигэр буортулааһын боруогу үрдээһинэ бэлиэтэннэ диэн этиллэр. Россельхозцентр салаатын тириэрдэринэн биир квадратнай метр иэннээх сиргэ аһаҥа орто ахсаана аҕыска тэҥнэстэ муҥутуур үрдүк көрдөрүү Бороҕон нэһилиэнньэтин чугаһынан бэлиэтэннэ. Квадратнай метрэҕэ биэһэн алта үөн. Бэс ыйын 18 күнүн туругунан өрөспүүбүлүкэҕэ уопсайа 101 687 гектар иэннээх сиргэ сүүрбэ ойуур баһаара бэлиэтэннэ. Бу туһунан ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Ааспыт сууккаҕа эбии 11 ойуур баһаара үөскээтэ, 4 умуруорулунна. Баһаар сезона хаҕылыныаҕыттан Саха сирин үрдүнэн уопсайа 147 ойуур баһаара бэлиэтэннэ. Ааспыт сууккаҕа ойуур баһаардарын умулларыыга 12 киһи уонна 6 техника кыттыыны ылла. Маны тэҥэ кэтээн көрүүлэри ыытыыга уонна бэйэ хастаабын уларытыыга ыксалаах быһыы-майгыны сэрэтии уонна туоратыы Дьокуускайдааҕы улууспатын көтөр аалара туһанылыннылар. Таас Сүрэх нефтегаз добыча компания Бүлүү водохранилищетыгар 800 тыһыынча бултанар балык ыаматын ыытта. Бу туһунан Саха Республикатын баһылыгын уонна бырабыытылыстыбатын дьаһалтатын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Роснефть компания алын тэрилтэтэ Ахтаранда уонна Аанньаах өрүстэр салааларынан 800 тыһыынча кэриҥэ Быраҥаатта ыаматын ыытта. Алта сыл устата ньиэп хостуур компания Бүлүү водохранилищетыгар уопсайа икки аҥаар мөлүйүөн балык ыаматын ыытта. Балык Мирнэй оройуонугар баар анал балык собуотугар үүннэрэллэрэ бэлиэтэнэр. Собуокка балык сылдьар эйгэтин уута аанньаах үрүйэтиттэн ылыллар, балык алта ый устата улаатар, ол кэннэ өрүскэ ыытыллар. Эһиги сонуннары иһиттигит, болҕомтоҕут иһин махтанабыт. Саха сиригэр халлаан туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга Бэрдьигэстээххэ аҕыс, Намҥа 14, Покровскайга 12 кыраадыс. Илин эҥэр улуустарыгар Аммаҕа, Кириэс Халдьаайыга 16, Бороҕоҥҥо 14, Майаҕа 10, Чурапчыга 17, Ытык Күөлгэ аҕыс, Уус Майаҕа 15 кыраадыс. Соҕуруу Алдаҥҥа Нерюнгрига 11, Бүлүү хүннүнэн Бүлүүгэ 16, Үөһээ Бүлүүгэ Ньурбаҕа 11, Сунтаарга 10 кыраадыс. Өлөн тардыытынан Эдьигээҥҥэ Сангаарга бүгүн сарсыарда 20 кыраадыс, Арҕаа Миирнэйгэ, Ленскэйгэ Өлүөхүмэҕэ 12, Халыман Дьигир улуустарыгар Зырянкаҕа 23, Орто Халымаҕа 26, Черскэйгэ 22, Уус Ньараҕа 7, Хонууга 11, Белай Гораҕа 20, Чокурдаахха 24 кыраадыс. Дьааҥы улуустарыгар Баатаҕайга, Депутатскайга 15, Баатаҕа Алыытыгар 10, Хотугуларга Өлөөҥҥө 17, Сааскылаахха 13, Тиксигэ 6 кыраадыс. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 18 кыраадыс сылаас, салгын баттааһына 749 миллиметргэ тэҥ, тыала суох. Бүгүн күнүс төҥү түһэрэ күтүллүбэт, күнүһүн 30 кыраадыска тиийэ куйаас күн туруо. Куйаас диэтэххинэ эйигин олох харахпар оҥорон көрөбүн. Иэйээ диир. Хаһан куйаас буолар күн ахсын наарыны кэтэһэр күүтэр. Отон Миша хөтөлүргүн тэһэ билигини? Оһуох. Хоччо хөбүлээбэт. Хоччо хөбүлээбэппин дьэгинэ. Аха, ол эрэн оттон биирдэм Буолан хаалан хөп. Ол эрэн оттон билигин өтүөлүүр көҥүллэммэккэ турар, онон оттон бука бары бу Дьокуускай куорат олохтоохторун эһигин ити даамбаҕа инномну ити хаацкаларга көрөн аһарбытым эмин. Дьон өтүөлүү сылдьан ити көҥүллэммэт. Аха, тумэле көҥүллэнэр өтүөлүү ситериннааны биирдэ өтүөлээрин диэн биһигиттэн барыларын ыҥырыахпыт этэ. Бу билигин билин уччалы техания санкционированная ол бэлэмнэммэтэх, туохтаан маннык быыһыырга, дьон олоҕун быыһыырга анамматах сирдэргэ хөтүүдүр олус кутталлаах буолуоҕа, өрүспүт сүүрүгэ дохсун, онон оттон ханнык баар түгэҥҥэ төһөрөхтээх буола биһигиттэн ыҥырыатибит төһө даҕаны куйаас турдар, ол кэрэтин дьиэҕэ билиманнык Ону маны бассейн баар буолбут. Билин араас улахан бассейннэр баар. Мин отто бэйэм төһө да харбаабатарбын Бассейнга чаламааттана. Өтүөлүрбүн наһаа сөбүлүүбүн. Бассейным хуох. Хөп, ахай. Бүтүн садынан эрдэһиттэр радио үлэһитин, режиссерун, күндү эдьиийбитин, балтыбытын Екатерина Голикованы төрөөбүт күҥүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Диэн таллар баҕарабыт олус күүстээх доруобуйаны, ситиһиилэри, эҕэрдэни кытары Сидоровтар, Петровтар, Павловтар. Оттон Екатерина Голикова диэн эмиэ Стив Балахатына, ол ким этэй дии Балахатына, баһаалыста көрүҥ бу. Ол курдук биһиги радио биир эмиэ режиссера Кэрэ Куота. Биир күҥҥэ төрөөбүт эппит. Өссө бүгүн Сардана Протодьяконова телевидение режиссера эмиэ төрөөбүт күнэ. Онон биһи коллегаларбытын бу Екатеринаны, Сардананы, онуттан бары төрөөбүт күннээх дьоммутун сэргэбитин бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүтүнэн ититик истинник эҕэрдэлиибит бүгүн эһиэхэ саамай үөрүүлээх дьоллоох күҥҥүт үүннэ оттон һылы кэтэстэххит. Оннук ээ. Хас биирдии киһитин төрөөбүт күнү курдук үөрэ көтө кэтэһэр, онуттан биллэн турар бу күн чугас дьоно, доҕотторо Биир наһаа чөбөт таһасса дэдэттэн үтүө тыллары тутар дьоноттон чөбө булла. Оннук эбит аха. Себоттон билигин биһиги салгы баран иһэбит, ол курдук ырыата истиэххэ дии, хаҥа чааска ырыата истиэхпит, ол кэнниттэн дьэ олус наадалаах туһааннаах иһитиннэриилэргэ биһиги киирэбит. Сыта тура өйбүн санабын, саһыланабын, саһыланабын. Тоҕо күнүм сатамматаҕын бэйэм бэйэбиттэн ыйытабын. Онтон уота миигин бу киэһэ эн уопсайгар олох сирдээбэт. Ол билэр түннүкпэр одуулаан көрдөххө таптыыр дьүһүнүм көстүбэт. Арайан өйбүн санаабын тайбаккын арайан айар иэйиибин арыйбыккын санаабар санаабар Арайан эрэнэрбин абылабыккын арайан сүрэхпэр от сайбыккын санаабар баҕар ол санаабар Сулустарын соккун туһанан тыллар санаалар суох быһыылаах Ый бэйэм курдук эмиэ соҕотох кини бу киэһэ эмиэ тулаайах Онтон мин тапталым тылларын этэри кэлэн турабын уопсайга Одуулаан көрдөххө билэр түннүкпэр таптыр дьүһүнүм көстүбэт Арайан өйгүн санаабын тайбаккын Арайан айар иэйиибин арыйбыккын Дьэ курдук айар иэйиибин арыйбыккын диэн оттон үстүрдээх үчүгдүк чугас дьоҥҥут эрэтиэххитин сөп чахчы даҕаны киһиттэн сөбүлүүр киһитэ атытыгар баар буоллаан бу курдуктан хайа баар киһи иэйиитэ ханнык баар түгэҥҥэ аһыллыан сөп. Оннук. Севаттан биһиги салгыы барабыт ол курдук төрүт сокуоҥҥа уларытыылары киллэрэргэ туһуламмыт бүтүн дойду үрдүнэн куоластааһын дойду президенин ыйааҕынан от ыйын маҥнайгы күнүгэр ыытыллыаҕа. Буолаары турар куоластааһын туһунан уонна төрүт сокуоҥҥа киирэр уларыйыылар туһунан санаатын Россия социальнай уонна үлэ хайысхатын туйгуна, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, уонна то биһиги эмиэ эрэллээх истээччибит Уйбаан Турантаев үллэстэр. Ону истиэҕим. От ыйын маҥнайгы күнэ Российскай Федерация Конституциятыгар көннөрүүлэри киллэрии бүтүн Россиятааҕы куоластааһынын күнэ. Российскай Федерация социальнай уонна үлэ хайысхатын туйгуна, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Иван Турантаев. Механыахпар Модун Россия сэттис ыстатыйата социальнай көрүүнү аҕалбыта бу аһары үчүгэй. Бу биһиги пенсионердарга уонна инбэлииттэргэ атын даҕаны категориялаах кыаммат дьоннорго үрдээх болҕомтону уурар ыстатыйа буолар. Ол иһин биир тылынан эттэххэ Владимир Владимирович Путин бу кыһалҕалаах кэмнэргэ Россия Конституциятыгар ыйыллар кэрдиистэргэ барытыгар олоҕуран, Саха сирин бары үлэлээн иитиллээччилэрэ итэҕэйэллэрин курдук Россия төлөбүрдэрин барытын оҥордо. Ол курдук хамнаһы, пенсияны, социальнай көрүүлэри уонна да атын оҕолорго ананар пособиелары таһынан дөссө улахан үөрэххэ иин киириигэ араас льготаларга барытыгар болҕомтону уурбутун бу конституцияҕа барыта болҕомтолоохтук ыйылынна. Ону таһынан биһиги баһылыкпыт Айсен Сергеевич Николаев бэйэтин болҕомтотунан республиканскай бүддьүөттэн эмиэ конституция уларытыгар сөп түбэһиннэрэн эмиэ үрдээх күүстээх болҕомтотун уурбутун биһи үрдээн биһириибит уонна бу манна күчүмэҕэй дьыалаҕа бары сомоҕолоохайын диэн саха эрэн олохтоохторун барытын ыҥыран туран норуот өйдүө бары кыһалҕаны модун Россия Бу улахан кыһалҕалаах бириэмэтигэр бэйэтин болҕомтотун уурбутун итэҕэллээхтик практическай түгэннэргэ дакаастаата. Куоластыаххайын от ыйын бастакы күнүгэр бүтүн Россия төрүт сокуонугар уларыйыыларга туох да санаата суох 80 бырыһыаны булгуччу биэриэҕин. Биһиги дойдубут, биһиги Конституциябыт, биһиги быһаарыыбыт. Ити курдук буолаары турар куоластааһын туһунан уонна төрүт сокуоҥҥа киирэр уларыйыылар тустарынан санаатын Россия социальнай уонна үлэ хайысхатын туйгуна, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Уйбаан Турантаев санаатын иһиттибит. Салгыы Россия уонна Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Анатолий Павлов санаатын истиэҕэ. Киһи кини бырааба уонна муҥутуур үрдүктүк сыаналанар. Киһи уонна гражданин быраабын көҥүлүн билинии, тутуһуу уонна көмүскээһин судаарыстыба эбээһинэһэ. Саҥа Конституция Арассыыйа улуу историятын көмүскүөҕэ, биһиги сирбит тутулуга уһуоҕун уонна түҥэтиллибэт аналлааҕын бөҕөргөтүөҕэ, дойду уонна өрөспүүбүлүкэ ураты айылҕатын харыстыыр кыахтаныа, Арассыыйаҕа олорор элбэх омук норуоттарын тэҥ бырааптаах сойууһун суолтатын бигэргэтиэ. Уопсай сыаннастары хас биирдии киһи быраабын уонна көҥүлүн күүһүрдүө. Ити курдук отуй маныгы күнүгэр ытыллар куоластааһын туһунан биһигиттэн бу бар дьоммут санааларын иһиттибит. Оттон биһиги Анатолий Павлович Николаев бу санаатын биһиги иһиттибит. Эфиргэ долгуйаммыт. Долгуйутун кытары Анатолий Павлов диэн кэстибит. Онон Анатолий Павлович Николаев Россия уонна Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа дьэки санаатын биһиги иһиттибит. Күндү истээччилэрбит оттон салгыы баран иһэбит. Оттон этэрбит курдук, күндү истээччилэрбит бу өрөбүллэргэ биһиги медицина үлэһиттэрин күнүн бэлиэтиэхпит. Онон эрдэтинэ бу медицина эйгэтигэр үлэлиир бар дьону эһигин отто билигин хаамайдьы бу пандемия кэмигэр үлэлии сылдьар дьоммут эһиги буолаҕыт, үрүҥ халааттаах аанньаллар. Онон дьэ аан дойдуну ааҥнаабыт коронавирус ыарыытын утары охсуһар балыыһаны кытары быһа эбээскэ тахсабыт. Ол курдук Skype нөҥүө устуудьуйаны кытары Иван Луцкан холбонор. Оннук отто мин көрдөхпүнэ араха Иван эрэ буолбатах бахадар көрөн бараммын холбообуттарын кытта көрөн хадар соһуйдум. Ол курдук дьэ үрүҥ халааттаах аанньаллар бытын билигин биһиги дьэ көрүөхпүт. Ваня, доброе утро. Миша, привет. Привет всем жителям республики. Ура! Мы сегодня такой большой командой собрались э, здесь, хотя это только часть нашего коллектива, э, большая часть сейчас работает в красной зоне, вот сейчас коллеги тоже скоро зайдут. Это здесь и врачи, и санитары, и медсестры, те, которые как раз работают на передовой и стараются сделать все возможное, чтобы победить коронавирус. Вот мы поздравляем вас с предстоящим праздником э, медицинских работников. Желаем вам всем успехов и, конечно же, самое главное здоровье, чтобы вы в первую очередь берегли и себя для своих же близких. Ваня, а сколько человек э, на сегодня вообще задействовано в лечении по борьбе с коронавирусом? Но если взять наше учреждение, медицинский центр города Якутска, начиная с 6 мая у нас где-то порядка уже 60 работников работало, часть уже ушло на самоизоляцию после того, как они свою смену отработали. Сейчас у нас более 30 работников здесь работает. Ну вот, как видите, здесь часть коллектива представлена. Это такая ударная часть, которые как раз-таки грудью и сердцем встали на защиту и стараются сделать все возможное, чтобы все-таки нашим пациентам здесь было комфортно, уютно, и чтобы они чувствовали заботу о себе. Но, безусловно, труд э, медицинских работников сейчас достаточно сложен. Вот если вот так вот приблизить, увидеть, что они сейчас все в СИЗах, mm-hmm. да, а, э, это еще только часть амуниции, потому что они еще будут одевать а, респираторы, колпаки, очки, будут заматываться скотчем, перчатки и так далее. Ну вот по 6 часов у нас в среднем смена длится у наших коллег. Ну вот в таком облачении они трудятся. Боже, а еще сегодня такая изнуряющая жара ожидается днем, 30 градусов. Даже нам сейчас уже жарко, без масок, без всяких вот защитных и на лице. А, представляем, каково вам очень сложно работать в таких, в таких условиях. И у вас есть, вот э, у всех работников есть сегодня возможность передать привет своим родным и близким. Коллеги, ну какие есть пожелания родным? Давайте. Кто самый смелый? Они стесняются. Все смелые, конечно же, все смелые. Но их лица, да, вот могут увидеть их родные, близкие, потому конечно. что здесь э, хоть представлены жители города Якутска, но у каждого есть родственники и в районах республики. Они передают большой пламенный привет. А, во, уже все, активизировались утром. А, значит, передают большой привет всем своим родным, близким, безусловно, конечно же, своим коллегам, которые точно так же в районах и улусах нашей республики э, помогают не допустить распространения этой заразы везде в Якутии. Да, мы тоже разделяем вот ваше желание. Мы хотим, чтобы ну, поскорее хотим победить вообще этот коронавирус. Надоело уже сидеть дома. Э, ваши родные уже соскучились по вам. И, конечно же, вам всем мы желаем успехов. И в скором времени, надеюсь, мы победим этот коварный коронавирус. И все будем нормально жить дальше. Всем удачного дня, ну, с предстоящим праздником. Но мы почему? Надеяться. Почему? Как почему? Потому что все равно он будет жить, но главное снизить количество заболевших. И у нас с этим сейчас, я думаю, ситуация намного лучше, чем она была, допустим, в мае. Да, мы в это верим. И, конечно же, всех сотрудников медицинской сферы поздравляем всех еще раз с предстоящим праздником. Вы настоящие Давайте, герои. Поздравляем! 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 Наша Это мы вас поздравляем. Вы герои настоящего времени. Спасибо вам большое. Спасибо. Удачи. До встречи. Удачи. Наша да. Ити курдук оттон үрүн халааттаах аанньалларбытын оттон биһиги көрдүбүт кинилэр да дьиэлэригэр барбаккалар ити курдук дьэ хас ый буоллан далоҕ ыраатта дьэ. Ыраатта. Аха дьэ үлэ үөһүгэр сылдьаллар оттон бу өрөбүлгэ медицина эйгэтин үлэһиттэрин күн онон билигин биһини көрө олорор медицин истэ сылдьар медицина эйгэтин үлэһиттэригэр биһиги эмиэ өссө биирдэ махталбытын эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Оннук оттон биһиги истээччилэрбит, көрөөччүбүт эһигиттэн бэйэҕит бу үрүҥ халааттаах аанньаларга махтал тылларгытын бу аныгы үйэҕиттэн барытыттан бу социальнай ситим нөҥүө барда, онон социальнай ситим нөҥүө бэлиэтээҥҥит махтал тылларын анаан оттон хас биирдии бу үрүҥ халааттаах аанньалга ботур уопсанан хас биирдии киһиэхэ туох эмит үтүө тыллары анаатахтарына, үтүө тыллары кини иһиттэҕинэ хайдара ордук күүһүгэр күүс эбиллэр, хорсун санаата бөҕөргүүр, уонуттан Хадара кынаттанар курдук буоллаа дии. Оннук ээ. Онон Ото мээнэҕэ тиэхтэрэ да. Анаатаххытына биллэн турар эһигиттэн бу кинилэр үлэлииллэрин арыы даҕаны хаатар ханааларын чэпчэтиэххиттэн биһиги Оннук ээ. Киһиэхэ кыра да наада, онон оттон биһиги быраастарга көмөлөһөр курдук киһиттэн дьиэтигэр билиҥҥи кэмҥэ олоруохтаах дии Киһиэхэ холбонуга эппиттэрэ киһиэхэ кып-кыра бычкайык наада дии диэн мээнэҕэ тириэҕэ ылламмат ол курдуктан хас биирдии бу бэрдэтэр биир үтүө тыл киһини үрдүккэ кынаттыан сөп. Оннук. Сөп, оттон манна буоллаҕына олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр, баһаалыста эҕэрдэбитин тириэрдиҥҥиттии диэн манна этэллэр кыыспытын Ньургуйаананы сүүрбэкки сааһын туолбутун эҕэрдэлиибит, доруобуйаны, бары үчүгэйи дииллэр Мэйэ Хаҥалас Моорук нэһилиэгиттэн ыыталлар. Никиперовтар дьиэ кэргэннэрэ бу Һунтаартан Лидия Хуридум дииллэр эһигитинэ самаан сайын кэлбитинэн эҕэрдэлиибин диир алгыстаах буолун диэн туран бу бэйэтин дьиэ кэргэнин хаартыскатын биһиэхэ ыыппыт билигин биһиэхэ көрдөрүөм Болороллор Никифоровтар дьиэ кэргиттэрэ. Алгы баран иһэбит. Привет, Миша тоҕо үүтүн тохпут оҕо курдук олорор. Ити фрукталары иһиэн баҕарар быһылаах тоҕо иһиэбэккэ тоҕолор. Сиэхпин баҕарам өттө билин ха бу эфирдиоларымын оны аһаа мотуйалар баппылар. Илиигин иин хууннаххана булаа Илиибин иин бардым. баран дим. Биһиэхэ эрийэн кэлэллэр, истээччилэрбит алло үтүө хассарданна. Үтүө хассарда. Истэбит. Хаҥар айхаҕа сипииргэ баргын. Эбээбитигэр Хонтаар улуһун олохтооҕор Күндэйин нэһилиэгин тыыл бэтэрээнигэр уонна сэрии оҕотугар Петрова Светлана Игнатьевна привет тириэрдэбит. Ыһыаҕынан уонна сайыммыт сайыҥҥа үктэммиппитинэн итии истиҥ эҕэрдэҕин тиэрдэҕин. Ити курдук сүрдээх үчүгэйдик биһиэхэ эмиэ анаарыҥ. Өссө даҕаны биһиэхэ бириэмэ баар эбит. Онон онтон эрийэн кэлиҥ биһиги эһигини кытта үөһаҕаспыт. Эһиги көннөрү оттон хонуннаргытын кытта кэпсиэххитин сөп дии. 32 00 66 32 11 66 уонна биһиги WhatsApp нөмербитигэр дьэ быйыл ыһыахха бу куйаар ситиминэн ханнык күрэхтэргэ кыттаары сылдьаҕытый баҕар эһиэхэ ол түгэҥҥитин хаартыскаҕа түһэрбиккит баара буолуо онон биһинигитэр эмиэ үллэстим бу көрүччү саха кэрэ далбар хотуттар эмиэ сүрдээх үчүгэй эмиэ хахалыы таҥас арааһа күрэҕэр кыттыбыттар буолаах биитэр көннөрү бу быйылгы үтүө түгэни үйэтиппиттэр. Аха, дьэ, эрийэн кэлэргитин кэтэһэбит 32 11 66 32 00 66 олорон хаалымаҥ төлөпүөннэрбит билигин босхолонон тураллар эрийэн кэлиҥ. Арааһа Вера Юрьевна төрөөбүт күнэ быһылаах бүгүн эмиэ Вера Юрьевнаны эҕэрдэлиибит бу олох бирээмэ ыҥырыытын ыыппыттар. Тиийэрбит да диэн Олох биһиги бу курдук ылбыттар. Бу биланнаабыттар быһалаах эрээриттэн бу билигин Дьокуускай куоракка туохтан улахан тэрээһиннэр буолбаттар. Оннук. Эриэн кэллилэр да, Миша? Эриэн кэллилэр. Алло, үтүө сарданан истэбит. Алло, үтүө сарданан. Үтүө сарда. Дьара, өндүкэ истэбит. Оттон дойдум дьону быракааттара эҕэрдэлиибин оттон бу билигин дойдум дьону оттон окко киирээри бэлэмнэнии бөҕөтө Бииргэ төрөөбүт убайдарым отец иннэ тиийэннэр бэйэлэрин өтөхтөрүн сүргүтэннэр өттө биһиги дойдубутун киэргэтэ сылдьалларыттан үөрэбит. Биир убайым тиийэн оттон эмиэ хамнас баа буола сылдьар, онон дьэ убайдарбар эҕэрдэ буолуо. Эн эҕэрдэҕэр биһиги эмиэ кыттыһабыт, отон Хотору кэминэн дьэ от кэмэ үүнүө дии. Хахабыт дьонугар дьаһайын кэллэ даҕаны бу бэсиэсэ арыйдаан хынньалан курдук. Оттон дьэ от ыйыгар бука бара дьэ от үлэтигэр умса түһүөхтэрэ буллаайы. Биһиэхэ бу WhatsApp нөҥүө талыы талба Таатта кыргыттара бэйэлэрин мөссүөннэрин ыыппыттар уонна үүммүт үтүө сырданан Саха сирин олохтоохторугар бэйэлэрин эҕэрдэлэрин кыраһыабайдары Дии олох таҥастыын, хаптыын, эрэддиин, харахтыын олох Хандаарын олороллор дьоло. Хайыҥылыы кэрэ хардааны хэбэкки курдук кыргыттар. Себесе Эриэхэ эриэн кэлэллэр эмиэ. Алло, үтүө хастарданан. Үтүө хастарданан. Үтүө хастарда. Истэбит. Хатастан халыҥ хаабыһаптар аймахтара күндү кийииппитин Вилюанна Дмитриевна Габышеваны удачнайга олорор күн сирин көрбүт кэрэ бэлиэ күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Аха. Биһиги кийииппит биһиги Халыҥ аймахпытыгар соҕотох кийиит буолар. Онон буоллаҕына Вилианнаҕа баар-суох бары дьолу, соргуну, кини ийэтигэр Галина Николаевнаҕа биһиэхэ маннык кэрэ кыыһы төрөтөн, күн сирин көрдөрөн кийиит гынан бэлэх ууммутугар истиҥник махтанабыт. Наһаа үчүгэй. Маны диэбиттэр үтүө күнүнэн гея Миша бэҕэһээ бэсиин уон ахсыс күнүгэр Мэйик сүрүн оскуолатын 12 оҕо, 5 кыыс, 7 уол ситиһиилээхтик үөрэнэн бүтэрдилэр, аттестаттарын туттулар диэн этэллэр. Бу биһиги биэристээччибит мин туос оҥоһуктар күрэҕэр кыттабын диэн эмиэ хаартыскаҕа түһэрэн ыппыт. Туос иһит 2020 диэн күрэххэ кини кыттар эбит. Элбэҕин оҥорбута наһаа үчүгэй дии. Араас катоттан миэстэлэһэрэ буолуо дии. Дьэ, олох хайаан даҕаны биһиги истээччибит миэстэлэһэр буолуохтаах. Тоҕо эрэ бэрт үчүгэй оҥоһуулаах бу бэйэтэ оҥордоҕо дии бу иһиттэри. Оннук бөҕө буоллаҕа дии. Хотуобайынан кыттыбат буоллаҕа да. Тибан илдьиппэҕэ кэлэр туу манна хаартыскалардаах илдьиттэргитин биһи күтэбит бу эмиэ сүрдээх үчүгэй хаартыска кэллэ көрүөххэйиҥ эрэ. Уу улаханын хобол. Э мас соболорду. Мас били бу араха хыспапылхан били горнай быһалаах. Горнайга олороллор быһалаах балар. Ханнык эрэ Ол хомойох иһин ол Ньурба буотахта. Уус киһи аатын умнан кээхтээппин кынан баран маннык сүрдээх үчүгэй олох көрдөхө тыыннаах оба курдук көстөр этэ. Аха, өссө эрийэн кэллилэр быһылаах биһиэхэ эпииргэ 32 11 66 32 00 66 эрийэн кэлиҥ. Алло. Эпиргэ холбоматылар да. Ото биһиги дьэ үрүҥ халааттаах аньылабытын өссө түгөл. Ээ, тикэллэр. Тикэллэр, алло, түһэ саданна. Бу Горнайтан, Сайылыктан, Дьэбдьиэмээххий. Ээ, Дьэбдьиэй, дорообо. Кини бүгүҥҥү бу дьэ. Миэхэ сайылыкка быйыл тоҕо эрэ тыал да тыал, ардахтаах иэннээх. Ол гынан бүгүн дьэ аан маҥнай быйтан үрдүк тоххары олорбутум тоххары аан маҥнайга оһуобай үчүгэй күн буолла. Ээ, хайыҥылы куйаас те. Наһаа үчүгэй күҥҥэ төрөөбүт эбиккин. Бүгүҥҥэттэн ыла аны күммүт тэҥнэһэн кылгаан киирэн барар. Оннук ээ. Хомолтото ол баар түүн өттүгэр дьэ били үрүҥ түүн диэни көрбөккө хайалыыр буоллубут. Дьэ. Ол гынан баран миигин билэр билбэт, истэр истибэт дьоннорбор туох да хотуннан соҕурууннан республика улуустарыгар бииргэ үөрэммиттэрим, бииргэ үлэлээбиттэрим буолунайдар. Ону бука барыларын эҕэрдэлиибин. Самаан сайын кэлбитинэн Дьиэҕэ буоллун, ханна буоллун, бэйэҕит кыра кытыытык түмсэ-түмсэ син биир ыһыахтыаҕыҥ. Миэхэ манна сайылыкка оҕолорум син биир кэлэн бэлиэтиибит, ыһыаҕа суох хайдах даҕаны табыллыбаппыт. Уонна саамай-саамай улахан махталым бу биһиги куораппыт администрацията дииллэр дуу Туймаада ыһыаҕынан олус да үчүгэй киэһэ кэнсиэртэри көрөбүн. Тутан олорон били Миисэ этэригэр дылы бастакы миэстэҕэ олорон эрэн үйэм тухары утары көрөн олорботох артыыстарбын истэн үөрэн көтөн. Дьэбдьэйгэ. Олус үчүгэй ити биэриини биэрэҕит. Уопсайынан НБК биэриилэрэ, тэтим биэриилэрэ биһитини тыыммытын уһатан олохпутун, үйэбитин уһаттылар диэн эһиэхэ бука барыгытыгар махтанабыт. Дьэбдьэйгэ биһиги эмиэ махтанабыт. Аха, онуттан дьэ кэлэн иһэр медицина үлэһиттэрин күнүнэн дьөрүн халааттаах аанньалары эҕэрдэлээн турма бүгүн хастарда ырыата истиэххэ быраастарым, аанньалларым диэн ырыаны. Бары дьон доруобуйатын туһугар Түннэри утуйбакка сүрэҕи Анньалларым, бырастарым Тэҥниибин эһигини таҥараҕа Сүгүрүйэбин, ытыктыыбын Ол эрэн бэйэҕитин харыстаан Сыралаах түбүктээх үлэҕит Эрэллэр Аҕыс чаас, аҕыс аҥаар чаас буолла. Биһиги биэрибит түмүктэнэр олох ыган чугаһаан тиийэн эрэр. Оттон сахабыт сириттэн талба талааннаах дьон дьэ биһиги дойдубутун аар-саарга аатырдаллар. Биһиги онтон сүрдээн диэн үөрэбит. Ол курдук бу бэс соторутааҕыта Америка холбоһуктаах штаттарын биир самай-самай олох киэҥ биһирэбил ылбыт, билин уччалар эттэххэ олох супер-мега популярнай бу Америка ищет таланты диэн America's Got Talent диэн проектаахтар. Аха. Ол проекка биһиги дойдубуттан Уус Алдан кыыһа Зарина Капырина кытынна. Оны биһи билигин дьэ мантан бу YouTube хитимиттэн булан ыллыбыт акинини. Аха, Оны оннутан шода көрүөххэ, эмиэ маннык быһатардамыппыт да. көрөн ылыахха. Харатан ылабыт биһиги истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр. Маны тыаһан холбуоххара. Хаҥата баар дуһуох мантыгат. Хаҥата хуохта? Хаҥата хуох курдукчу. Тоҕо хуоҕуй? Билбэтим. Чэ буоллун, оччоҕуна. Ол этин наһаа сэҥээрбиттэрэ көстөр. Бу манна кини томуктуу ырыаны ыллыыр Крен Беристен бөлөх ырыатын уонна бу манна киниттэн бу киэҥ эйгэҕэ таһааран бу Америка олохтоохторугар бэрт ураты ураты тыыннаахтык иһитиннэрбитэ. Бу маны билиҥҥи эһиги биһиги араадьыбыт Инстаграм аккаунугар киирдэххитинэ бу Зарина бу кыттыытын толоруутун истиэххитин сөп. Аха. Ото бу Зарина билигин тугунан дьарыктанарый уонна ханна олороруй, онуттан дьон сэргэ наһаа билиэн баҕарар уонна хайдах бу күрэххэ кини кыттыыны ылла. Кини оттон наһаа үлэһит кыыс холобур ити курдук тиийэн бу мин хаха сириттэн төрүттээхпин диэн туран ити кыттарыттан биһиги олох киэн тутуннубут, үөрдүбүт. Онон оттон билигин билигин биһиги Заринабытын быһа пииргэ таһаарыахпыт дьэһибээспит хайдах буолар, хатаннар эрэ ханнык диэн биһиги баҕарабыт. Оннотон бука бары телевизоргититтэн уонна араадьыйаҕытыттан олох ханна даҕаны тэйимэҥ. Кыыспытыгар билигин биһиги холбонон көрүөхпүт. Онно биһигиттэн Skype диэн аныгы технология нөҥүө Кинилэргэ хас чаас иин эбитэ буолла Күнү күрүлүүр күнүс буолла билигин. Онон баҕар бу телешоуга сылдьар буолуоҕун хөп, эбэтэр ханара бу конкурс иитинэн туоххара кытта сылдьар буолуон хөп диэн эмиэ эрэтэн турарда. Оттон билигин биһиги эрийэбит, оттон Заринабыт эппиэттиир ини диэн эрэниэххэ. Кэтэһиэххэ холбонорун. Отото холбонор диэри манна илдьиттэри ааҕаларым хэп. Бириэмэни таах халтайга ыыппак курдук. Балтыбын Дохунаева Вера Васильевнаны Абый улууһун Абый нэһилиэгиттэн Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын туйгунун маҥан халааттаах аанньаллар күннэринэн эҕэрдэлиибин. Киэн туттабыт эйигиннэн диэбиттэр уонна этэҥҥэ буол диэн иһитиннэриилэрин ыыталлар. Наһаа элбэх манна илдьиттэр кэлэллэр. Үтүө сыдан биһи кыыспытын Чемезова Виолеттаны 18 сааһын туолбутунан эҕэрдэлиибит. Нам Охлопков аатынан гимназиятын ситиһиилээхтик бүтэрбитинэн диэбиттэр. Онутан салгыы баран иһэбит. Үөһээ Бүлүү Боотулутун бастыҥ ыччаттарын оҕолорбутун талан ылбыт үөрэхтэрин ситиһиилээх тик бүтэрбиттэринэн эҕэрдэлиибит диэн этэллэр Диана Маскарованы, Гелена Харбаеваны, Настя Егорованы, Иванна Алексеевна холбоннубут да? Биһиги эрийэн тиийдибит быһалаах кини бу видеотун холбуулик, Зарина видеоҕын холбоор. Аха, дьэ бу кэллэ. Көрсүөхэйиҥ, Америка холбоһуктаах штаттарыттан биһиги видеодулаахпыт Зарина Копырина. Зарина түһэссэрданнаан. Зарина түһэссэрда. Түһэссэрданан. Эфиргэ таҕыстыбыт да бу? Тахсан. Эфиргэ тахсан. Аха. Зарина боллаҕына арый тайан биэрэрэ маннык Экраҥҥыта арый тайан биэр. Аха. Аа, бу тинник дьэ. Дьэ, Зарина, оттон эйигин бэрт ситиһиилээхтик бу күрэххэ кыттан хаҕалаабыккынан эҕэрдэлиибит. Махтанабын. Дьэ, хайдах аастаны төһө долгуйдуҥ ити күрэххэ кытта сылдьан? Биһи ити күрэххэ дэлби элбэх үлэнэн, элбэх сырыыбытын бараатыбыт, күн-дьыл сыл аҥарын курдук бэлэмнэннибит быһыылаах. Ол иһин били кэтэһэн-кэтэһэн, үлэлээн-үлэлээн били 5 мүнүүтэҕэ тахсан сыанаҕа ыллыырга били барыта түргэн баайдык ааһан хаалла. Оннуттан долгуйбакка да хааллым. Оттон биллэн турарын курдук кыратык били сыанаҕа тахсыан иннинэ долгуйаҕын, ону били барыта түргэн баайдык ааһар буолан киһи ол турукка киирэн ылбат даҕаны били маннык. Охчаххаһаби? Долгуйдун билбэккэ да ааһан хаалаҕын. Аһаа, түргэн баҕайытык барыта ааһан хаалла уонна биһи бэйэбит даҕаны бу били киинэ иһигэр курдук сырыттахпыт дии. Онтон кэлин те экраҥҥа көрөн бараммыт, тый олох төрт даҕаны бу били дьоннор сирэйдэрин иин чугастан көрөммүт астынныбыт аҕай. Дьэ, от ити ырыаҕытын репертуаргытын бэйэҕит таллыгыт дуу, эбэтэр бу маннык ырыаны талыҥ диэн инньэ этэн биэрэллэр дуу? Биһи буоллаҕына хахалыы репертуары кинилэргэ көрдөрбүппүт, ону таһынан ыйыппыттара английскайдыы ыллыыбыт дуо диэн. Ону мин бастакыбын холонон көрбүтүм, бэлэмнэммитим уонна английскайдыы бу Cranberries Zombie ырыатын кинилэргэ эмиэ туһаайаммын бу миэхэ сүрэхпэр чугас диэммин ыллаан иһитиннэрбитин астыммыттара аҕай. Уонна оттон эппиттэрэ бу Америка сиригэр били дьоннор истэр, биллэр, көстөр ырыаларын, ырыаһыттарын репертуартан ыллаатаххына бэйэн доҕуһуолгар, бэйэн истиилгэр ыллаатаххына үчүгэй баай буолуо диэбиттэрэ. Оннуттан бэйэлэрэ анаабыттара. Оннуттан кэнэҕэскигэ атын холобура кэнэҕэскигэ бу шоуга биһиги тахсар түгэммитигэр хахалы ырыаны, тойугу биһиги кинилэргэ ылыахтаахпыт уонна көрдөрүөхтээхпит. Зарина оттоманна дьон-сэргэ олуһун диэн интириэһиргиир кыыспыт билигин дьэ ханна олороруй, тугунан дьарыктанарый уонна Уус Алдан ханнык нэһилиэгиттэн төрүттээҕий диэн манна дьон сэргэ сэҥээрэр. Уус Алдан Курбуһаҕыттан Уус Күөлэ мин онно эһээм, эбээм олорбуттара, билигин ийэм уонна түөрт балтыларым олороллор. Уонна бу Америкаҕа 2 сыллааҕыта кэлбитим. Онтон бэйэм көмүс ньээки уйабыттан 18 сааспар. Дьокуускайга тиийдэҕим дии. Оскуолабын бүтэрэммин Курбуһах орто оскуолатын кыһыл мэтээлинэн бүтэрбитим. Уонна оттон түгэнинэн туһанаммын учууталларбар махтаныам этэ. Бу кырдьык даҕаны билигин омук иһигэр кэлэммин бу омук дьонун кытта тэҥҥэ кэпсэтэн, тэҥҥэ үлэлэһэн, бу кырдьык даҕаны учууталлар манна оруоллара улахан эбит дии саныыбын уонна киһи сахалыы өйүн-санаатын буллаҕына, тобуллаҕына уонна киһи сахалыы хаҥарар буоллаҕына, кута-сүрэ саха буоллаҕына, оччоҕуна атын омуктар культуралара уонна тыллара киһиэхэ бигэтик киирэр эбит диэн бэйэм баҕа атын бэйэм Хата наһаа септээҕ эттиҥ Зарина. Аха. Дьэ чахчы оннук буоҕу буолла. Аны туран дьэ хаха иһигэр хаһан кэлэ сылдьыбыккыный уонна хаһан кэлэр былааннааххыный? Мин Саха сиригэр икки сыллааҕыта эһэм анараа дойдуга барарыгар онно кини 18 сааһыгар Каприн Василий Михайлович аҕам кэриэтэ күндү көмүс киһим барарыгар кинини ыарыылыы тиийбитим. Онно үс нэдиэлэ кинилиин буолбутум, дьоммун-сэргэбин кытта бэлэмнэммиппит. Уонна ол кэннэ били визам аһаҕас буолан уонна манна кэнсиэрдэрдээх буоламмын төттөрү төннөн кэлбитим Лос-Анджелеска. Ол икки сыллааҕыта. Ол кэннэ хахам сиригэр тахса иликпин. Быйыл сайын тиийэр былааннаах этим даҕаны бу карантинынан сибээстээн кыаллыбата. Зарина, оттон хүрүн дьарыгыҥ тугуй тугу кынаҕаны Америкаҕа? Ити ыллыыргыттан, туойаргыттан, хаха сирин билиһиннэрэргиттэн биһиги наһаа киэн туттабыт. Онто бэйэҥ дьэ хүрүн тугунан дьарыктанаҕыный? Ырыанан тойугунан уонна артыыс эрэ быһыытынан буолбакка, биһиги барытын бэйэбит илдьэ кэл манна илдьэ кэлэммит холобура мин продюсер да оруолун толоробун, директор да оруолун толоробун. Барытын бэйэбит бу Андреастыын иилээн-хаҕалаан хаҕаланыаҕыттан үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Онтон билигин бу атын үлэһиттэрдээхпит. Вокалбынан дьарыктаныам этэ. Онуттан мин кыралаан дьоҥҥо хомуска уонна бу сахалыы ырыаҕа-тойукка, кылыһахха, кыыл-сүөл хаҥатын үтүктэргэ бу куолаһы арыйыыга эмиэ дьону уһуйааччыбын, үксүн омуктары. Омуктар төнтөн хахалыыр тойуга дьэ хайдах ылыналлар эбити? Хобор ол кастиҥҥа эн хобор хахалыыр эн иһитиннэрбит буоллаххына. Мин хахалыы ырыаттан бу Анастасия Варламова аҕам алааһын ырыатын бэйэм кыратык уларытаммын бу хос ырыатын эбэн бэйэбититтэн эбэн бу ырыаны Кремльга ыллаабыппыт сөп президент иннитигэр. Онно бу ырыабытын билиҥҥээҥҥэ дылы бу иһи илдьэ сылдьабыт уонна бу күрэххэ America's Got Talent күрэххэ биһиги ол ырыаны ыллаабыппыт. Онно дэлби кылыһахтаах, эмиэ бу кыыл-сүөл хаҥатын үтүктэн, иннитигэр били турукка дьону киллэрэн көрдөрбүппүт. Ону бу наһаа астыналлар, үөрэнээччилэри миин дэлби кылыһаҕы, хомуһу наһаа астыналлар, дэлби үөрэнэллэр уонна дьоҕурдаах баҕайылар эбит. Били киһи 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 омугуттан тутулуга суох били дууһата арыллар буоллаҕына табыллар. Аны эмискэ били омук киһитэ хаһан даҕаны саха сиригэр сылдьыбатах киһи эмискэ туойан киирэн барара кырдьык киһини сөхтөрөр уонна бу биһиги бары биир биир куттаахпыт сүрдээхпит диэн түмүккэ кэлэбин тоҕо диэтэргэ төһө даҕаны бу ыраах бэйэбиттэн ыраах-ыраах олордорбут бары биһи биир сибээстээхпит. Оннук Ол ырыаҕа-тойукка арыллан кэлэр эбит. Заринаттан эйиэхэ бу конкурсун тэрийээччилэрэ хобор биһиэхэ ырыа толороргор көҥүллүүллэр дуо эбэтэр онно барытын кэтээн олороллор дуо? Мин контрактынан сибээстээн концерт биэрбэппит, гынан баран бу туртаата кэпсэппитим, онно ырыабын биэрэбин. Дьэ, чону ырыата истиэххэ. Бу үчүгэй дьэрэ. Кылгас ырыата истиэххэ оччотугар. Сахам сирин дьонун тапталлаах күндү бар дьоммун бу кэлэн иһэр айыыларбыт, үрдүкэ айыыларбыт орто дойдуга чугаһыыр күнүнэн, үрүҥ тунахпыт ыһыаҕынан эҕэрдэлээн тураммын эһиэхэ тойукпун бэлэх уунарбын көҥүллээҥ. Дьэҥкирир сууларыды Күлүмүрдэс күөллэрэ От ыйын маннайгы күн Сарданан сахабыт дьоно эргэтэ өссө биирдэ олох эпиирдээн бүтэрбит олох бэт кыра хаалла олох интириэһинэйи көтүтүө кутта билигин хотору кэминэн биһиэхэ Вова Дармидонтов бу Сунтаар улууһуттан Хадан нэһилиэгиттэн төрүттээх мен сыспап буоллахпына уонна Катя Черкашина Чыкырыш дьэ биһиэхэ саҥа ырыаларын сүрэхтиэхтэрэ оннотон бу Вайн да туһунан кэпсэтиэхпит уонна билиҥҥи кэмҥэ оттон дьэ аныгы муода дьэ туоҕун биһиги сотору кэминэн билиэхпит. Курдук Тон Цезарина туһунан ханна кыттыбыт дьибохатына Америка холбоһуктаах штаттарын биир хаамай киэҥ биһирэбили ылбыт телевизионнай күрэҕэр кини билигин кытта сылдьар. Ол курдук бу Америка ищет таланты диэн Америка талааннары көрдүүр диэн тутуруотул баасатахха ол күрэххэ кытта сылдьар. Онтон бу күрэххэ кини кыттыытын туһунан эһиги биһиги радиобыт Инстаграм ситимигэр киирдэххитинэ хайаан даҕаны көрүөххүтүн сөп. Тэтим диэн ааттаах онно киирэҥҥит көрөөрүҥ. Зарина маладьыас, наһаа кырааскаламмат эбит айылҕа оҕото диэн манна суруйбуттар. Зарина залы наһаа түргэнник турукка киллэрбитэ даардаах кыыс диэбиттэр. Мээнэ киһи маннык баран Америкаҕа кыттыбат дииллэр. Онтон дьэ эрэнэрбиппит курдук билигин биһиэхэ дьэ ураты хуоллаах истээх эмиэ дьэ бу сабыс саҥа ырыаны бэлэхтээр сылдьар биһиги эдэр ыччаттарбытын үөрэ-көтө көстөбүт. Ол курдук Катя уонна Вова биһини кытары Skype нөҥүө быһа сибээскэ тахсаллар. Үтүө сарданнаан! Үтүө сарда! Билигин эһигини республика бүттүүнэ көрөр уонна истэр дьаратон бу хаҥа ырыаны бүгүн биһиги дьэ бу бүтүн телевидениеннэн уонна радионнан сүрэхтээр олоробут. Бастаан баһаалыста бээҕи тускутунан кылгастык билиһиннэриҥ эрэ ыллыаххыт эрэ иннинэ. Мин аатым Катя Черкашина. Бу иһии биэриигитэр ыры тахса сылдьыбытым, хаһан эрэ ыраатта. Эрдэһиттэр биэриилэргэ. Вот. Мин аатым Вова. Эрдэһиттэргэ аһагардыытын тахсан эрэ. Воваттан Хунтаар улууһун Хадан нэһилиэгиттэн эйигин төрүттээх диэтим. Хепкеттим да? Сөп, сөп, наһаа үчүгэй. Түгэннэн туһанан билдилаахтар бары эҕэрдэ буолуохтуун. Ото Вованы билигин үгүс дьон вайн устарынан отон билэллэр. Вайнер быһытынан билэллэр. Бу туох ханааттан эмискээн вайнер буолан хаалдыгыны? Ото барда алҕаска сытынан хаалбыт сөп били вайнербын, блогербын диэн бэйэбин хойкер билмэт этим. Ол кэнтэн отон дьон-сэргэ көрөр-истэр, үөрэр диэн сөбүлүүр, махтайар диэммин тын Ваня буолан хааллым хомусчут буол этим. Хомусчуппун ол Ити дьонуҥ этим дьонуҥ образтарын хантан ылаҕын ити скандалина буоллун, торма столик инден бааллар быһылааҕа дьи. Дьон обраһа я хайдах кэлэри? Ол образтарыттан сорох дьоннор хөпкө өйдөөн көрөллөр, били ааҕар, билэр көрөр дьоннор ити Алексей Васильевич Кулаковскай, Өксөкүлээх Өлөксөй саха дьахталларын хэттэмэтириэтэ диэн сүрдээх үчүгэй айымньы баар. Онно олоҕуран бастакы персонажтар тахсыбыттар. Ити Шкандалина, Улита Ивановна, Мааппа, ин бары ити туохтан онтон бэйэлэрэ хайдары субуруһан индия курдук бэйэлэр тахан кэлбиттэрэ. Атыттар бары аймахтыы буолан тахан кэллилэр. Анны курдук аха. Сеп уонна билигин биһиги дьэ ырыабытын сүрэхтиэххэ дьон эргэ кэтэһэн олорор оттон бу ырыа тылларын мелодиятын ким айда? Бу ырыаны биһи иккиэн айбыппыт. Олох строчка за строчкой иккиэн бэйэбитин хайаан үтүктүһэн бэйэбитин дополняйдан индия курдук ырыйбыппыт. Аха. Вот. То есть мы являемся авторами екен. Э, ол синтириһинэбит. Ырыабыт аата Мэник сүрэх диэн ааттаах. Сүрэх эмиэ мэниктиэн сөп. Сөп онон саҥа ырыаны Хайдах мэнэктиирин билигин биһиги сабыс саҥа ырыаҕа билсиэхпит. Ол курдук Вова Дормидонтов уонна Катя Черкашина биһиэхэ билигин бу саҥа ырыаларын сүрэхтииллэр. Эйигиннин билсэммин эн сүрэхпин тапталга туттардым Күннэрин күнүстэрин суруйардын кэпсэммин Күннэрбэр көрөн эрэбин Хара-хара кудары көрөн турар Эдэр мэник сүрэхпин Ничи туттан билбэппин Тугу саныыбыный эн кэпсээбэппин Күнүстэбин сүрэхпин Эйигин кистэм Туора харахтарган Өрүхаристэм Олох очунарыттан Иккен куотуохха Ким да билбэт дойдуга Ханна эрэ островка Пускада Хара-хара кудары Эдэрбэник сүрэхпин Мүччү туттан билбэппин Тугу саныыгыный эн кэпсээбэппин Эҕэрдэ саҥа ырыаҕыт сүрэхтэммитинэн эһиэхэ, онтон чахчы даҕаны сүрдээх үчүгэй сүрэхпит инник мэниктиир эбит диэн оттон биһиги биллэхпит буолуйуттан үгүс истээччи көрөөччү да сэҥээрбит Онотон дьоҥҥо хаамай чугаһа диэн били эдэр хаҥа сылдьан эрэр дьоҥҥо туох били баар хуруйуо диэн кэтэһэбин хуруйбата отто хассын хуруйары да хуоҕа да онтон биирэ эмиэ кэтэһээхтиир хуруйар дуу хуруйбат дуу Чэ инник курдук отто билигин Инстаграм, Ватсап хитимигэр отто билигин инник буолла быһылаах диэн. Оннук аһааттан аҥардас эдэр ыччаккар буолбаккаттан хайа баҕар көлүөнэ ыччакка бу курдук таптал истиҥ иэйиитэ оттон иһин биир хаһан баҕарар баар буоллаа дии. Оннук. Онон дьэ саамай сүрүн ыйытыы буо. Тоҕо эһэ бүгүн хастада биир төлөпүөнтэн иккиэн холбоннугут? Халаммыт еще бай. Еще ити хапсардалар. Инник диэн эппиэти биһиэхэ Айсен Аммосов биэрбитэ. Ээ, махтал, баһыыбаларыҥ. Сеп онуттан эһиэхэ бары үчүгэй баҕара хаалабыт мантан ыла тон күүскүтүгэр күүс ылан хаҥаттан хаҥарыалар үөскүү турдуннар бары үчүгэйи баҕара хаалабыт. Көстүөххэ диэри. Бу курдук салгыы ыллыы туойа сылдьыҥ онуттан саҥар ылгытын биһиэхэ бэлэхтии тураарыҥ көстүөххэ диэри махтал. Покаларыҥ. Дьэ курдук биһиги кытары быһа сибээскэ эдэр ырыһыттар Катя уонна Вова быһа сибээскэ тахсаһыртылар халлааммыт чахчы даҕаны сүрдээх үчүгэй күн үүммүтүттэн биһиги үөрэбит. Оннук ити курдук мэник хүрэх диэн ааттааҕырын иккиэн ити айбыттар эбит уонна тон бүгүн биһиги бу араадьыйабытыгар уонна телевидениебытыгар хүрэхтээтибит. Оттон биһиэхэ дьэ илдьиттэрбит киирэллэр, ол илдьиттэргэ манна тохтоон ааһыахпын баҕарабын, манна биир сүрдээх үчүгэй илдьит баар һэ. Ол курдук буоллаҕына, билигин мин кинини булуом, бу манна маннык диэбиттэр. Күндү улахан уолбутун Ильяны күн сирин көрбүт күнүнэн уонна тапталлаах доҕорунаан Ааньылыын ыал буолбуттарын итиистэнник эҕэрдэлиибит баҕарабыт күн сиригэр баар бары кэрэни диэн ыыппыттар. Наһаа чөдүкэр бу төрөөбүт күнэ буолуо ини уонна оттон биллэн турар бэйэтин удьуорун салҕаан ыал буолар үтүө мааны күнэ үүммүтүнэн биһиги оттон бу эдэр ыаллары ититигэ синник эҕэрдэлиибит. Наһаа үчүгэйдик бу эҕэрдэлэргэ бартыгар биһиги кыттыһабыт. Үөрэҕин бүтэрэн баран диэтиҥ да? Төрөөбүт күнэ уонна ыал буолбут. Тыы, олох биир олох күнүгэр эбитти. Бу көрө хайдах онон биһиги Аха иһэригэр өссө биир саҥа ыал баар буолбутун итигистинник эҕэрдэлиибит эһиэхэ дьоллоох, соргулаах олоҕу баҕарабыт. Онон биллэн турар, доруобай буолу. Сеп, биһиэхэ өссө даҕаны бириэмэ баар эбит, түлүпүөннэрдэ ылыахха. Дьон эрийэн кэлэ сатыыра буолуо, уонна оттон баҕар эрийэн кэлбэккэ били эрийэбит, эрийэбит, хуруйабыт, хуруйабыт, аахпаккыт, ылбаккыт диэн этэллэр. Дьонон биир-икки түлүпүөнү ылыахпыт, ол кэнниттэн дьэ эпиирбитин түмүктүөхпүт. Бэринdiэлликкэ дии, кынан баран бэринdiэлликкэ манна иккиэн таххабаппыт батта дии, бэринdiэлликкэ өрөбүл күн дии. Бэринdiэлликкэ өрөбүл күн, онон биһиги астырдааҥар дэһиттэр биэриибит араадьыйанан тахсыаҕа. Араадьыйанан эрэ таххар. Аха, биһиги оттон бу студиябытынан күөх экран өҥө оптуорньукка көрсүөхпүт диэн эһигини барыгытын ыҥырабытыттан понедельникке биллэн турар биһиэхэ дойдубутугар туох күнэ Ыһыах күнэ көһөр. Ыһыах өрөбүлүн күнэ көһөр. Аха. Биһиэхэ эрийэн кэллилэр быһылаах эрийбэтилэр ду. Көрө олороҕун да эннэтэллэр. Эрийэллэр билиҥ өттө биһиэхэ бу били эмискэ бэрэлбэх эрийэн кэллэхтэрин өттөн төлөпүөммү кыратык моһуогурар онон олох долгуйбакка Дьаким бааттаах биһиги студиябытыгар эрийэн кэлиэҕэ 32 00 66 32 11 66. Анаабырдарга эҕэрдэ диэн этэллэр, ону тэҥэ өссө манна Мэник сүрэх диэн ырыа эҕэрдэ диэн тиэрдэллэр, биһиэхэ эрийэн кэлэллэр. Алло, үтүө хассарданнан ити истиҥ эҕэрдэ биһиги Үтүө хассарда. Алло. Алло. Истэбит хаҥар. Дорообо. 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 Э, бу Здоровела. Полина Находкина. Э. Так мин боллум. Полина дорообо. Үтүө күнүнэн, аан бастаан киһини төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлээн туран, мин подругам, төрдөнчө сыл подругаласпыт подруга Муус Алдан оройуонун Тиит Тары нэһилиэгэр олорор Евдокия уонна Александр Савиннар түөрт оҕолоруттан саамай ороҕулара, саамай маанылара бүгүн 20 сааһа. Курсун студена атын сайын сайынаны ийэлээх аҕатын аатыттан бу төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибин төрөппүттэрэ кыттан туран ол оҕо төрүөхтэн оттон бу киһи буолуон мин хараҕым далыгар оҕо олох сайына ийин төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлээн туран ийэлээх аҕаҥ ааттарыттан буйаан сатаан тахсан диэн көрдөстүлэр онон Дьонуҥ эйиин наһаа таптыыр эн дьоҥҥун куруутун харыстаа, дьонуҥ туһугар эйигин үөрэттэрэ сылдьаллар, үөрэхтээх киһи буолаҥҥын ийэлээх аҕар туһалаах киһи буолар. Сөп, Полина Биһиэхэ өссөрүйэн кэлэллэр, олох кылгастык биһиги энэҕэ Түмүктүүр эҕэрдэ. Алло. Үтүө хастадынан. Дорообо. Мин медсестра үлэлиир балтым. Онон бүгүн төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэ этии. Аата кими? Аата кими? Надежда. Аха, Надежданы биһиги эмиэ эҕэрдэлиибит, бу эҕэрдэҕэ кыттыһабыт. Күндү истээччилэби көрөөччүлэбит манан биһиги хомойох иһин биэрибит түмүктэнэр олох ыган тиийэн кэллэ. Бу маннаттан үгүс элбэх эдьиттэр биһиэхэттэн хомойох иһин эпииргэ тахсыбакка хааллар эрэ, манна мин олох Бу бүтээр олороммун хаартыска көдөрүөхпүн баҕарабын. Бу маннаҕа хаастаах дьоннор биһиэхэ хаартыскаларын ыыппыттар. Ини диэн тураммыт үөрэн көтөн тураммыт биһиги бүгүҥҥү бириэбитин түмүктүүбүт. Өссө төгүл коллегабын, доҕорбун атаспын Геяны төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибин. Баһыыба. Уонна оттон хас биирдии бүгүҥҥү төрөөбүт күннээх дьоҥҥо эрэ буолбакка, оттон Саха сирин бары олохтоохторугар үгүс үөрүүнү, көтүүнү, сырдык санааны, доруобуйаны баҕарабыт. Истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр хас күн аайы биһигинниин бииргэ буоларгытыгар махтанабыт уонна күн курдук сырдыы, сыдьаайа сылдьыҥ. Көрсүөххэ диэри! Бэлэхтии турар миэхэ өрүү Сулустар халлаан биһиэхэҕэ эрэ анаан Бу тохтор тыллар эйиэхэ суруллаллар Ытыскыттан сиэттим ханна даҕаны ыыппат эбиппин Аттыгар өрүү мин бар болом Дьолунан толором аттыгар өрүү Мин бар болом Сүрэҕин мөхсөн долгуйар да кэмигэр Ахтылан курус күнэ даҕаны үнэр Тапталын күн сулуспут эргэҕэ диэн билэбин.